nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck. Can't stop. Unplug. Feeling overwhelmed. I think I've had enough. Gotta find aอ่าเทสครับผมเทสระบบครับผมเทสระบบเฉยๆนะเทสระบบครับผมนะผมเทสระบบ ทำไมเป็นไม่มีข้อมูลแต่สีเขียววะงงอันนี้เทสระบบจริงๆนะครับผมลองเทสระบบเพลงดูนะว่าถ้าเกิดผมเพิ่มเพลงก็จะเป็นยังไงนะเอ๊ะทำไมอัตราบิตปัจจุบันมันเป็นเท่านี้วะเอ๊ะกูปรับอะไรผิดไปเนี่ยคือตอนนี้ผมปรับสตรีมเบื้องหลังบ้านเยอะมากนะฮะก็2,500นะทำไมอ่ะเอ้าแล้วทำไมสตรีมเป็นแค่นี้อ่ะอะไรวะอะไรเยอะทำไมเยอะกวนตีนปะเนี่ยทุกคนได้ยินปกติเนาะไม่รู้อะ น่าจะได้ปกติโอเคนะครับผมแล้วก็สวัสดีทุกคนผมสกุลนะครับก็วันนี้กลับมากันกับ Guardian of the Galaxy นะครับผมนะโดยอาทิตย์นี้ก็จะเป็นวันอังคารนะครับผมนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมจะได้เขาเรียกว่าอะไรผมจะได้กลับมาสตรีมปกติแบบให้เป็นรูทีนอะวันไหนได้อีกนะครับเพราะว่าตอนนี้คือต้องแบบต้องจัดตารางใหม่นะครับต้องลงตารางใหม่ทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอมันต้องจัดตารางใหม่แล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าคือถ้าเกิดสมมติว่าย้ายมามีวันอังคารอย่างเงี้ยผมก็ต้องไปสตรีมวันอื่นแทนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เอาวันนี้อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวก็รู้กันนะครับว่าวันไหนนะฮะอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับนะเนี่ยดรอปเฟรมเดี๋ยวนะถ้าไม่นี่รันแค่300อ่ะผมปรับอะไรผิดเปล่าวะเดี๋ยวนะทำไมนี่ไปได้แค่300เองอะอันนี้ก็บิตเรท2,500นะผมทำอะไรผิดปรับขึ้นอีกนิดนึงอันนี้ไม่เกี่ยวสิอันนี้ recording ก็ทุกอย่างก็ปกติดีนี่แล้วทำไมมันรันแค่300กว่าคืออะไรวะ appearance general อ๋อ
เอาวิดีโอถ้าปรับกลับมาเป็น5แล้วก็เป็นนี้คีย์เฟรมก็ยัง300อยู่ทำไมมันรันได้แค่เนี้ยอะไรครับเนี่ยทำไมแล้วตอนนี้ยังรันอยู่ที่360นะตอนเนี้ยทำไมมันเกิดอะไรขึ้นใครมันจะไปรู้ถ้าปรับเท่านี้ก็ยังรันอยู่ที่300กว่าอยู่ดีอะไรวะคืออะไรไม่เข้าใจปั๊บเปิดหน้าจอพอเปิดจอปุ๊บกลายเป็น 4,000 อะไรคืออะไรปิดกลายเป็นว่าพอปิดหน้าจอแบบนี้ปุ๊บกลายเป็นรันแค่400 300พอเปิดจอเกมปุ๊บเด้งมัน 2,000 เด้งมา 4,000 อะไรวะเพิ่งมาดูจริงๆจังนะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ปกติเหรอทำไมอะไรวะเดี๋ยวขอปรับปกติก่อนนะปรับที่แบบผมเซตติ้งใหม่ตอนนี้ยังขึ้นคำเตือนอยู่ไหมเนี่ยยังขึ้นคำเตือนอยู่ว่ารันอยู่แค่300นะฮะที่จริงๆแล้วตอนนี้ผมรันอยู่ตอนเนี้ยคือเอาผมดูในโปรแกรมเลยนะมันบอกผมรันอยู่ตอนนี้อยู่ที่ 4,000อัตราบิตตอนนี้อยู่ที่ 4,000แต่ว่าในแต่ว่าในไอหน้าไลฟ์อันเนี้ยเขาบอกว่าผมรันอยู่แค่300ผมก็งงเหมือนกันว่ะอะไรของมันวะ300เอาก็ช่างมันแล้วกันนะครับนะช่างมันไปก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการโดเนทนะครับนะก็ท่านสามารถถ้าสนใจก็สามารถโดเนทได้นะครับโดยแค่เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็กด description นะครับกดเพิ่มเติมนะครับเสร็จแล้วก็กดที่ลิงก์แรกนะครับนะกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเด้งอีกหน้าหนึ่งนะครับเป็นหน้าของ easy donate ใช่ไหมคุณก็เลื่อนลงไปนะครับแล้วเลือกสิ่งที่คุณต้องการนะครับว่าจะโดเนทเป็นTrue Money Wallet อ่างเปานะครับก็คือกดเงินในอ่างเปานะครับแล้วก็ส่งเป็นลิงก์มาหรือเป็นพร้อมเพย์นะครับเป็นโอนก็คือเลือกจำนวนเงินเสร็จแล้วก็สแกน QR code แล้วก็แปะสลิปนะครับผมแล้วก็เขียนชื่อเขียนข้อความอะไรก็ได้ครับที่อยากให้ตัวบอทมันอ่านนะครับแล้วก็ลองโดเนทกันมาได้นะครับผมนะรับหมดนะครับนะผมไม่เกี่ยงอยู่แล้วนะครับนะ5 บาทก็อ่านนะครับนะเหมือนที่เห็นหน้าจอเนี่ย5 บาทตอนนั้นก็อ่านใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่านเหมือนกันนะครับนะผมไม่มีตั้งขั้นต่ำอยู่แล้วนะครับผมจะตัดราคาให้หมดนะครับอย่าเริ่มทำสงครามราคา นะโอเคเรามาเริ่มกันเรามาเล่นกีฬานะครับผมนะผมขอเดาว่าตอนนี้อาจจะปกติแล้วอาจจะผมขอเดาไว้ก่อนเลยว่าขอให้ไม่ใช่เดาขอให้ปกติดีกว่าไม่ใช่เดาละขอให้ปกติขอให้ดีขึ้นเพราะนี่ผมปรับมาแล้วจำนวนหนึ่งผมปรับมาแล้วดิสเพย์ไม่ใช่กราฟิกกราฟิกสิอันนี้คือเรื่องของความคมชัด
ดิสเพย์ป่าวะช่างมันไปเริ่มเกมเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมเดี๋ยวผมนะกับ chapter ที่ 11 นะครับผมนะ What the อะไร butt? วะน่ะ Beginning of Space มันเป็น Odyssey. จุดเริ่มต้นของ Welcome to Space the Odyssey เลย astral planes, ยินดีต้อนรับ Star-Lord. เข้าสู่อะไรสักอย่าง Teleported us? Oh, Wag no. ma. You're still Why? comfy cozy with me. I just merged your ทุกคน mind. ก็แค่กำลังหลับอยู่เรา Merged our ฉันก็ what? แค่ I gave no รวม consent to จิตรวม this หนึ่ง planescaper. She's not big on asking permission. It's all pretty sure this and fate of the galaxy that. Don't you get huffy, God Guy. Your gold hands are all over this mess. What's that supposed to mean? I thought this guy was how we cure Drax. Cure and cause can coalesce. จะรักษา Drax อะไรสักอย่างเดี๋ยวนะนั่นอันนั้นคือ Drax เหรอไอ้โตๆนั่นน่ะนะดาวเคราะห์หรืออะไรวะหรือนั่นหัวแดกเหรอหัวแดกใช่ไหม Hey, so if none of this is real, how come I can't make myself fly and stuff? Oh, it's real, little fuzzy. Just not your reality. มันคือความจริงไงแต่ไม่ใช่ความจริงของนายนะอันนี้คือหัว Drax ใช่ไหมเนี่ยเหมือนในรูปที่ผมเอามาที่ผมไปทำรูปปกอ่ะอันนั้นคือตรงนี้ใช่ไหม Guys, พวก is that นั่นมัน Drax? Drax เหรอเห็นคิ้วแล้ว So we're going into Drax's เรากำลัง head. เข้าไปในหัวของ Drax Literally. Green Meanie's in there somewhere. Find him and เพื่อน convince him ตัว to เขี come ยว back to อยู่ในนั้น reality. บางที่ Mantis, please Mantis? tell me we're supposed to be going into the bright บอก light. ทีว่าเราควรเข้าไปในแสงไหม You need to แน่นอน reach the heart of เข้า Drax's ไปในหัวใจของ promise. Drax Much deeper than I've ever ลึก seen. มากกว่า Wait, ที่ if ฉัน you've จะ never seen it, does that mean it never happens? Hope not. Just keep ไม่หรอกมั้ง going. ก็ไปเถ And อะ if we lose contact, Chắc là listen đau to luôn. Amy Winsop. She means you. Quite clearly. ฟังอดัมวอลล็อกเอมมี่วินส์ล็อกใครวะมาแล้วโอ้โห Whoa. This is Drax's promise? Mine was a lot less downery. This is just the doorstep. Poor guy was stuck here, reliving the loss of his family. Your friend's fear and pain primed him as prey. What do you know about it, รู้ได้ไง Goldilocks? เนี่ยโกดี More แล้ว than I mind. มากกว่าที่ฉันคิดโอเคเลื่อนอยู่นะเลื่อนอยู่แหละอะไรเนี่ยไม่ได้รับการวิดีโอมากพอเลยโอ้เหลืองเลย setting ฮะประมาณนี้มั้งได้ปะวะตอนนี้เข้าเกมแล้วเหลือประมาณอยู่ที่ 2,000 นะฮะจาก 4,000 กว่า So this is Drax's subconscious. Guy needs a shrink. We've all got dark corners of our mind we'd rather not share. Hard to argue with that. Don't suppose I'd want you all traipsing around in my thoughts. อันนี้ผมทดสอบ Drax dug all these? The epitaphs are all inscribed Hovat and Camaria. You can read that junk? All Ah, elocution is yeah. native to my tongue of truth. I am Groot. I am You can Groot. speak, Groot? พูดภาษากรูดได้เลยเหร That อ may be the weirdest thing แปล about ก you so มาก far. เลยอะสำหรับนายน่ะเพิ่งพูดภาษากรูดได้เลยเหมือนทอใช่ไหมที่แบบมีเรียนอยู่ดาวเอสการ์ดเรียนภาษากรูดเป็นวิชาเลือกอะไรเนี่ยเรื่องจริงป่ะวะหรือแค่มุกอันนี้คืออะไร Maybe อะ it's all the graves talking, but there's the big galoot. That was This easy. is just an echo, little fuzzy. Part of poor Greenie can never stop digging until he accepts what's buried. คือขุดหลุมไปเรื่อยๆอะคืออะไรอะ You're not the only one that hears I'm that, not. right? No. What's that? อานอต Thanos. We gotta run. ทางตูดเหมือนกัน I don't know this part. ตามเข้าไปฉันไม่รู้จักตรงนั้นนะทานอสด้วยลงไปเลย Please be something. หวังว่าจะมีอะไรนุ่มๆนะสู้ทานอสเหรอเอาจริงดิ Drax? Drax Not Drax. ไม่ใช่Draxสักหน่อย Thanos. Bet you weren't expecting a family reunion. Hey, Gamora. I'm gonna enjoy this. Family Reunion คืออะไร Mega Ability Unlock 5 Barrel Hope the rest of you are as ready for this as I am. Slow him down! Better than therapy. Remind me not
really killed this guy? Clearly not! Not so tough after all. ไม่ยากขึ้นมา Something's อะไร not เลย right. บางอย่างไม่ถูก Failed ต้อ to ง fathom the rules of this realm. โอ้ธานอสเหมือนในนี่เลย Okay, that's แป๊บนึงนะ new. ดีไซน์ธานอสเหมือน That's ในนั่น new, เลย right? I think I'd remember there being two of ใน him. Twice the หนัง ugly, จัสติสลีก twice the target practice. Hey, Goldie! Don't suppose you want to lend a เฮ้ย hand? ไฮดราปะเนี่ยตายหนึ่งแยกไปสองโดนตัด At this แยกไป rate, สอง we're gonna be outnumbered. It's like it can't be Well, filled. As far as Drax is concerned, he probably can't. You're giving in to poor previous obsessions. Only by letting go can you move on. Can't just keep this up, can he? Can we? ไม่ทันได้อ่านเลยตอนเนี้ยกำลังดูฉากอยู่ It is a destined defeat. Is that supposed to mean something to us? Mantis said there'd be a way forward. Well, if the answer is killing him, it might take a while. Abandon the My obsession. hand? Is that supposed to mean Looks like something even to us? K's got our limit. พ่อตาเราไปท่านพ่อตา I'm good. Let's get back to it. That's why I'm here. Past time someone got stabbed. I can't. Peter? Whoa. Huh? Hey, what's happening? เกิดอะไรขึ้น That's why I couldn't see. อ๋อต้องแพ้ โอเคเก็ต Hey, เอ้ย we ain't dead. เราไม่ตายอีกนะ Mantis, I think we did เราทำได้ something, บาง but อย่าง I don't see Drax. แต่เราไม่เห็นแดร็กซ์เลย Mantis? แมนติ Your ส soothsayer holds no sway here. พูดอะไรกันวะ We are trespassers on tainted land. Guess that means we're in the right เหมือน place. เขาว่าเรามาถูกที่แล้วล่ะมั้ง Oh, good. Camarilla. Not creepy at all. ไม่น่ากลัวสักนิดเลยแฮะ Hold up. เดี๋ยวก่อนนั่น Bet I could beat you to the center. Are you so keen to usurp your father, little one? คามาเลีย So fast, little one. อย่า Drax! เร็วไป Wait up! แดร็กรอก่อน มีชุดไหมในเนี้ยมีชุดป่ะขอชุดหน่อยขอ We ชุด can't be too far. There he is again. Drax, buddy! Wait up! แดร็กรอก่อน Forced to follow fools. เปิดเจอชุดนะโอ้ย I can hear you, You play pawns on a Oh, board need built loop, by your man. opponent. You got a better idea? I'm all ears. Assuming we ever catch him, what then? I'm working on that. left, little one. Huh? You can see me? Friend is too far fallen to be willed back by words. For someone who's been no help, you seem full of opinions on how this works. It is you who forced me to follow this fantasy of falsehood. อันนี้ผมวิ่งหาชุดนะไม่มีอะไร อยากได้ชุดเฉยๆเผื่อมี ชุดมันต้องอยู่ในที่ที่แบบคิดไม่ถึงอ่ะนึกออกไหมเอ้า These walls are all rings, just like the gravestones. There! Look! Hey, how did you Ngay. beat me? ไหนวะ Because I am your father. เพราะว่าพ่อเป็นพ่อลูกไปละ You've been playing in your mother's garden again. I was เล่นใน hunting. สวนแม่อีกแล้วเหรอ Hunting dirt? No, I ล่า chased ดิน it, เหรอไม่ but ห it นู was จับ too มัน quick. มันไวเกินไป Only fools rush forward. ให้คนดู A hunter waits. นัก Chooses ล่า her รอค moment. อย เลือกเวลาที่เหมาะสม Drax Papa, พ่อคะ are you alright? พ่อโอเคไหม Drax, come here! Drax, come It's here. time to come home. กลับบ้านได้แล้วลูกเอ้ย What the flark is that? อะไรวะน่ะ Yes, little one. ใช่ Your mother waits. แม่รออยู่ Insidious succubus! Release your thrall! ผีร้าย Guess we're not in Kansas anymore. ปล่อยเขานะ
Clark are those? Spawn of shadow. Snuff their source while I widen our way. They're coming from those nests. Destroy the source of spawn เดี๋ยวsource of spawn เนี่ย One down! The lift relents. Raise the remnants that I might prize our passage. These must be connected to what walked our path. You wretch! Pretty sure that's a no. Oh, that's two! Keep at it. Watch your back. Couldn't worm his way out of that one. We're working on it, man! Oh, you! I have purchased! Prepare to be pulled within! Hold on to your tails! Don't you dare! I ain't cleaning wood chips out of my fur! ไม่อยาก Everyone จะ all right? Define all I right. think we gotta look at whatever's keeping us from Drax. You saw simply its spawn. That black stuff. ไอ้ของ Saw ดำๆเลย something นะ like it in my promise. ฉันเหมือนเคยเห็นเลยแหละพูดจริง We've merely moved deeper within its domain. Speaking of which, พูดถึง Is that? Drax's wife. ภรรยา I ของ think Drax so. อีกนั่น Hovat. มั้ง then this Hovat must be Drax's home. มันเหมือนบ้านของ Drax อันนั้นนะอุ้ยเมื่อกี้เห็นกระตุกมั้ย You two certainly took your time. โอ้รัสเซีย Only เลยนะ fools rush. อ่ะ Come, my love. Let us go inside. ที่รักเข้าบ้านกันนะ Drax, buddy. Drax พวก Your words are wasted wind. Easy, all right. I got this. ฉันจัดการเองโอเค Come on, big guy. ไม่ตัดขน I ตัด know ผม you can เลย hear me. รู้ว่าฉันได้นาย Why do you haunt me? ล่าฉันทำไม We're gonna lose him again. It's เดี๋ยวจะ me, เสียงเขา buddy. แล้ว Stormlord, ตอม remember? หลอดจำได้ไหม We're all here. เราอยู่ที่นี่ You're stronger than this, Drax. Come on, you big Not you, lug. gang Don't leave me lug, alone with Quill. ยามกลูดฮะ Drax, Drax dinner is ready. ข้าวเย็น That's พร้อม not นะที่รัก Hovat นั่นไม่ใช่โฮแวต You gotta let her go. นายต้องปล่อยเธอไป Do not know, you ask. นายไม่รู้ว่านายพูดอะไร Damn it! แม่งเอ้ย เอาแล้วอีกชุดหนึ่งดำเนี่ย Here we go again. อีกสักรอบหนึ่งมา All right, seek and destroy, just like last time. Make haste! Come The here now, maw guy. needs to snap shut. I cannot contain it. Chop him up! Cut to the chase! Peter! Maybe hurry up with those nests? I cannot breach the barrier while these denizens defy me. Working on it! We're working on it, man! 5เลยเหรอเพิ่งเห็น X Awesome! It comes with Kung Fu Grill! Peter! What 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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น All right, seek and destroy, just Let like my- last time. Make haste! The maw means to snap shut. I เดี๋ยว cannot สิ contain เช็ค it. ไลน์ก่อนเมื่อกี้ใครไลน์มาไม่รู้แป๊บนึง Get the point? Don't เอ้า pop a blood ไม่แตกเหรอ I cannot breach the barrier while these denizens defy me. Working on it! Peter! Peter! Maybe hurry up with those nests? อ๋อตกมุมตกขอบ
แป๊บนึง There's gotta be a way to show Drax the truth! He's gotta find it for himself somehow! Drop him, Gamora! Alright, that should do it! Or not! มั้ง Been too long since I blew something up. That's the last โอ one! เค Endless entropy. Cease this charade. Cover your eye holes. ได้อยู่ อันนี้ง่ายอยู่ง่าย Good. ไม่แย่ไม่ดีเลยมั้งเนี่ย Flarkin' nowhere is where we ที่ไหน are. ก็ไม่รู้นะเลยตอนเนี้ย It's not all bad. ไม่แย่ I ทั้งหมด don't ละ see มั้ง any new promise at least. We are an empty eternal echo. Naked nothingness. Not helping. ไม่ช่วยอะไรเลย Alright, everyone just split up and look for a way out. เราน่าจะแยก Or หาทาง forward มั้ง or ตรงไป I สัก lose มุม a ละมั้ง bet if I die in a dark pit. It was alone in a dark pit. Mantis! แมนติส A little help ช่วยหน่อยสิ here! Ow! โอ้ย Rocket! ล็อกเก็ต I tried pinching myself. You and your Flarkin' Earth superstitions. I try anything at this point. อ๋อมันพยายามหยิกตัวเองเนี่ย Wake up! There! Look! I can't believe that worked. ไม่อยากเชื่ Let's อ go. ได้ Part of him is still with us, I'm sure of it. I hope you've got one hell of a speech plan, Peter. อ่าฮะเสียงอะไรวะเนี่ย Why are you doing this? You will not leave me be. ทำไมไม่ปล่อยฉันไปล่ะ You gotta trust us, Drax. เชื่อใจเรานะ Drax We're trying to help. เราพยายามช่วยแล้ว By destroying my home. ทำลายบ้านฉันนะ Your blissful ignorance is an ignoble pursuit. Easy, Shakespeare. ใจเย็นเชคสเปียร์ We got this. เราจัดการเอง Come on. เอาเลย You don't really want to stay in this ไม่อยาก dark อยู่ใน hole. ไอ้ที่มืดๆหรอกมั้ง I would endure the depths of Sarduth to be with my family. Drax, love. Drax It ที่ is รัก time to eat. ถึงเวลากินข้าวแล้ว Look, I get it, man. ดู They seem really special. มันดูพิเศษมากเลยใช่ไหม They are the only thing that matters. คือสิ่งที่เกิด My Hovat โอแวดของฉัน was the most fearless mate คือ I've ชีวิต ever ที่ไม่ known. เกรงกลัวอะไรมากที่สุดฉันรู้จัก She brought me peace even during times เธ of อพา war. ฉันไว้ที่สงบสุขระหว่างสงคราม Like Camaria. เหมือนคามาเรีย My innocent little Camaria. Ignore She was the Silver best of us both. ทั้งคู่นั้น Despite เป็น her คนที่ meager ดีที่สุด stature, ของ they ฉัน both ทั้งคู่นั้น were. They were. ทั้งคู่อะไรวะเดี๋ยวอยู่อะทั้งคู่เป็นหรือทั้งคู่อยู่ Peter Quill. เดอะควิล My family is gone. What sits before me? ครอบครัวฉันหายไปแล้วเกิดอะไรขึ้นกับฉันล่ะ I don't know. ฉันไม่รู้พวก But it's not real. อันนี้ไม่ใช่ของจริง And it ain't แล้ว good. มันก็ไม่ดีแน่ It is a perversion fed by ๆไม่เคยจะ desperation. แปลอดัมได้เลยมันพูดอะไรเนี่ยคำพูดมันแบบ ไม่ธรรมดา Without it, I will have ปราศ nothing. จากพวกมันปราศจากพวกนี้ ฉันก็ไม่มีอะไรเหลือแล้ว I cannot be alone again. ฉันอยู่คนเดียวไม่ได้อีกแล้ว ไม่คนเดียวสิพวก We're here for you. เราอยู่ที่นี่แล้วไง We've all lost someone, Drax. พวกเราสูญเสียเหมือนกัน But it gets easier if you surround มันจะ yourself ง่าย with มาก ถ้าเกิดอยู่ The right รอบ people ตัวอยู่ที่ถูกอยู่ให้ถูกที่I am Groot Groot said some mushy Football, stuff. wow. Let's just pretend I said it too. We're a team. พวกเราคือทีมเดียวกัน Papa, พ่อคะ are you okay? โอเคไหม Join us, Drax. เข้าร่วมกับเราสิ Drax It's not her. นั่นไม่ใช่เธอ ข้างหน้าครอบ Are ค you รัว hurt, Papa? Talk เจ็บ to ปว us, ดไหม love. คะพ่อ พูดกับฉันสิที่รัก
ตาม่วงนะถ้าจับปุ๊บแล้วเข้าร่วมเลยแบบไม่ตั้งใจอย่างเงี้ย I will cherish the time that we had and not resent the time that we lost. กอดครั้งสุดท้ายเฮ้ยว่าแล้ว Shall love and honor you both. Always. เชื่อมั่นทั้งคู่ตลอดไปเรียบร้อยว่าเลยเหมือนเป็นกึ่งแบบตัดใจอ่ะยอมเอามีดแทงด้วยตัวเองเนี่ยคือแบบมันตัดใจได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้นี่เหมือนแบบมันโหลดกราฟิกไม่เสร็จเหมือนกันนะมันเป็นแท่งๆอะไรแปลกอะไรอ่ะก่อร่างเป็นอะไรอะดำอ่ะนี่ไงเหมือนกันเลยเนี่ยแค่รวมเป็นหนึ่งเหรออะไรวะมันติดพูดอะไรวะหน้าจอก็ขาวซับก็ขาวมองไม่เห็นไม่เหมือนข้างบนวะน่ะขาวหรือดำกูเห็นหมดเลยนะเห็นตลอดเลย How you doing, big guy? You okay? ว่าไง I am of sound mind, thanks to ได้ยิน you เสียงใน all. หัวขอบคุณมากนะทุกคน I owe amends for my lapse in judgment. Hey, you don't owe us squat. Ain't none of us perfect. เราไม่มี It's kind of our thing. How much do you remember? จำได้มากแค่ไหน Great darkness grew with every lie that I swallowed. The longer I remained with my family, the more certain I became that I could never leave. Pure Quill, your child is in danger. ลูกของนายอยู่ในอั For นตราย pain is half my own. เจ็บปวด Darkness may consume her entirely. ความมืดจะเกินกินเธอ Not if I can help it. แปรมั่วนะครับไม่มีอะไร We gotta be smart เอา about ความรู้สึก this. ไงความรู้สึ Whole ก lot of that black blorf too. And anyone want to tell me why Harry Hobo was able to suck it up? Morrison, why that thing looked like him? Because it is me. เพราะว่ามันคือฉันเองนี่ไงมาละหลวมร่างเรียบร้อยไอ้หลวมร่างปุ๊บหนวดเขาหายไปเลยเหลือแต่ผมยาวๆยืนกว่าคีโมย Time to go. ไปได้แล้วต่ออยู่ตอนไหนเนี่ยตามติ๊กเกอร์บทมันส่งให้แมนติสดูน่ารักอะไม่รู้ทำไม Hey, Goldie Braun! Want to get Goldie back here and Hey, explain Gold that Tong. bombshell? Time is tight and your understanding unimportant. Can I shoot him? Come on, let me him, man. shoot him. Hey, we're in this together, and Smart Money says it's gonna be a tough fight. Even in earnest, you underestimate. อะไรวะ Imagine ambivalent omnipotence, drifting in darkness. Speaking of dark, พูดถึงความมืดเอาเฮ้ย Such was my celestial solitude, power without purpose, till uncovered by Raker. His crew were convalescent. Plagued by a pox, I was serendipitously suited to soothe. A ship full of sick people just happens upon someone with limitless healing. We were need and needed, symptom and solace. They worshipped the wonder of my ways and declared me divine. I think we know where this is going. I do not know where this is going. This is the scary part. As the flock of followers fawned, a dark delight developed deep within me. And in the shadows it spoke. Weak whelps, pernicious priesting, feeble fools, fit for feasting. Hubris made hunger. A cancerous craving called Magus.ต้องอันไหนวะ Hang on you can name a query what did it want What did it want? ต้องการอะไร Complete devotion. I too heard this voice and could hear nothing else. Adulation, flagellation, gorged with grief and consternation. I told you this was the scary part. It was pure putrefaction, sown from the seed of my strength. My soul stone gone sour. I resolved to rip it out. Rip it out?
How? A mechanical marvel wrought by Raker would sever the stone from my skull and excise the evil entangled within. Translation: you let Raker steal your powers. Whatever his wayward wander, he was on that day my friend. He swore to separate sanctity from sin, that my healing could yet be harnessed without harm. Sure, but who's harnessing it? โทษใครดี I'm with Rocket. Raker knew exactly what he was doing. That man's a master manipulator. Damn it! Now you've got me doing it. I bear no blame for my fallen friend. Our errant experiment all but broke us both. Then how do you explain how your best bud got his hands on the stone and has now taken over the galaxy? I cannot. I think I can answer that. ตอบมันได้นะ After I rejected my promise, I got pulled into Nikki's. เสียคำสัญญา Corel was there. โคเรลก็อ She ยู่ was ที่นั่น trying to show me something. Peter, you can't trust anything you saw in there. This was เชื่อใจ different, สิ่งที่เห็นไม่ได้นะ and it แตกต่าง felt different. แต่ฉันรู้สึกแตกต่าง She took me back to the QZ and I saw that Magus thing. I saw it get all twisted up with Nikki and ฉันเห็นจุดกลับตัวเขาเรียกอะไรวะ I saw it kill Corel. You hear yourself? How'd she show you this if she's dead? Quite conceivable. Her soul may be snared by the stone, chained to the child. เอาล่ะทีนี้ตายละคือถ้าเกิดโฟกัสออนนิกิคือ she said Nikki need accept her death you mean we could get her back ก็คือถ้าเกิดว่าเราโฟกัสที่นิกิก็คือช่วยให้นิกิลืมแม่หรือถ้าเกิดโฟกัสที่โคเรลก็หมายความว่าเอาโคเรลกลับมาเพื่อให้เตือนสตินิกิ I mean, we could get her back. Essence can be retained but not restored. Her echo acts as anchor, manipulated by Magus to deceive the daughter. ตรง So นี้ it's ผม like ว่าน่าจะ Corel เลือก said. เลือกตอนจบประหลาดตรงเนี้ย Nikki needs to accept her death. This feat is not so easily done. Its appetite is insatiable. If unassailed, Magus will ตอนนี้ต้อง absorb เลือกตอนจบ all. ไงไม่ We're รู้ gonna need one hell of a plan. พอตอนฉากนี้จบ Well, you better come up with ให้ it ตอนจบ quick, ละ because I see daylight. The bond between Magus and Matriarch must be broken. It harvests its hunger through the host. So, Nikki's like the head vampire. If we cure her, it'll free the rest. Why didn't you just say that? สรุปง่ายๆเลยอย่างเงี้ย So step 1, find Nikki. ข้อแรกหานิกิ Step 2, convince her mom ain't coming back from the dead. Step 3, Amen. get that stone away from her and mop the floor with that Magus thing. You show no shortage of assurance. Yeah, this one's Oh, Mr. good one, Positivity. It's enough to make you sick. The stone is both bondage and bridge for Magus, and a young mind is most malleable. เอาแล้วไป If ไงวะนะ Magus is merged ต้อง with ย่อ her, she may not survive the severing. We won't let it come to that. Not to join the Golden Downer, but how are we supposed to find the kid? What are you... Oh, Flark. โอ้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้นอย่าสปอยดิแม่งสปอยว่ะเกิดอะไรขึ้น What's going... เกิดอะไร Oh, Flark. เฮ้ยโดนหมดที่นี่ที่ไหนเนี่ยหรือว่าโดนในโบสถ์จัดการอยู่ They've got the cortex. They can go anywhere, convert ได้ anyone. คอเทคไปแล้วไปที่ไหนก็ได้อ๋อได้พลังจากพระเจ้าอ๋อนี่ไงได้พลังข้ามภพข้ามชาติด้วยได้พลัง We need to go now. ไปได้แล้วตอนนี้ Why does that sound like you're not coming with ทำ us? ไมพูดเหมือน These are my จะไม่ได้ไปกับเรา Some still survive if I stay. Then we'll stay and ฉันรอ help. ถ้าเกิดฉันอยู่ Go. จะอยู่และช่วยเนี่ย I'll be ไป where เถ I'm อะ needed when I need to be. Think. ฉันคิดนะ Just trust me. เชื่อใจฉันเถอะเพิ่งเห็นว่าตา Don't go dying on me. จะตายแล้วกันเพิ่งเห็นว่าแมนติสตาเป็นแบบสีเขียว I'm ท้อนแสง starting to actually get you. เหมือนตาทั้งดวงเป็นเขียวท้อนแสงเขียวแบบสะท้อนเฮ้ยยิ้มอะไรวะเพราะภาพมันแตกมันแปลกๆแมนติสทำไงวะน่ะรู้แหละว่าสู้เก่งแต่แบบสู้ไงวะเนี่ย
อยากเอาฉากเมื่อกี้เป็นหน้าปกเหมือนกันนะมันจะแบบโอ้โหอย่างสวยเหมือนท่อเลยชุดนึง You wanna pop a squat, golden boy? You're making me nervous. Or perhaps your nerves need กองทัพ gnawing. อะไรที่ทำให้ What did I ตัว do? ทองกังวลขนาด This นี้ precarious plan proves more meek by the moment. ผมไม่ได้แปลวอลล็อก The สักประโย Madonna ค was เลย meant เพราะวอล to ล็อก be เป็น among คำ us. ที่แบบ She knows what she's doing. เธอรู้ว่าเธอทำอะไร Eventually. Sorry Nói nè. sins I have wrought to wrest me among such a motley crew. มันพูดเหมือนภาษา Did he? แบบเหมือนภาษาโบราณ Did he take my room? เขาเอาห้องฉันไปเหรอ Not so much as a yip from the mud. Groot says he'll keep trying. กูบอกว่าเขาจะลอง Where's Mr. ดู Fancy Words? แล้ว It is assumed Peter Quill's quarters. It was a daring display of dominance. Don't you start. Usually I'd say who needs him, but we do. So you better fix this one, Quill. Just try not to piss him off any more than he already is. If it is to be a ทำให้ fight โกร to ธ the หน่อย death, มากกว่า I ที่ will honor the ตอนเนี้ย outcome. เหรอ If he kills you, I get your guns. ถ้าเขาฆ่าเลยฉันจะเตรียมปืน Wouldn't bet on Peter winning that fight. Took all 5 of us to beat him last time. I still can't believe he caught one of my smart bombs. Just like that. We have Drac. already fought the man. ปิดตู้หน่อยสิ You don't remember? I'm glad you're back on our side, Drax. I got a feeling we'll need to go full destroyer on this one. I shall be ready, Peter Quill. I have witnessed the threat posed by Magus ใครร้อง firsthand. หนาเนี่ยไหน No one should suffer from its malignant มึง lies. อยู่ไหนวะ I owe all of you a great debt of gratitude. It's been my honor to fight beside you with all of my might. That's a lot of might. ห้องใครวะห้องแดร Groot agrees with you, Muscles. ห้องกาโมล่า Sounds like we've got ourselves a nice church butt-kicking party. ห้องฉัน I only hope our guest agrees to join this buttock-striking celebration. ก๊อกก๊อกก๊อก Hey, เฮ้ยว Warlock, วอลล็อก open เปิด up. ประตู This is my นี่ room, ห้ you องฉัน know. รู้ไหม And that would be my cassette cover. You penned this pithy poetry? It's not poetry, it's music. มันคือเพลง Hard rock. Hard rock It's supposed to have มัน guitars คือมี and กีตาร์ bass เบ and สและกล drums. อง Simplistic scriptures, as is its scribe. Okay. What's your deal, man? What did I do to piss you off? อะไรทำให้นายโกร Your ธอะ lamentable leadership allowed the Madonna to leave when we needed her talents to travel to the telepathic realm. Mantis had good reason to stay behind. We just need to get Nikki and get the hell out so we can find her again. Your tenuous tactics trust too much to fortune. เชื่อ Can you confidently ใจนี่โชคมาก convince เกิน me ไป your แล้ว meager measures may amply manage this mission? Yes. Absolutely. แน่นอน Wise words. Sure and measured. But beheld by my bemused misgivings, your demeanor differs distinctly in direction from my more willful ways. Maybe we can meet in the middle บาง then. ทีเจอกันตรงกลางไหม An oath. Will you own an oath to operate with greater aggression, to give gravitas to gravid seasons of your soul, and struggle not to stand on destiny's icy flows? Sure, man. แน่ Whatever it takes. แง่ละพวก Then assert it. พูด I อะไรวะเนี่ย swear I'll be a good leader. That I'll be decisive จะ and เป็นผู้นำที่ดีให้ that I won't let Mantis do whatever she wants. I stand partially Tên gì hả bạn? reassured. That's good enough for me. ได้ยินเสียงมาเมื่อกี้เจาะอีกแล้วถ่ายปุ๊บแล้วต้องเจาะด้วย เหมือนนัดกันมา ดูไลฟ์ผมอยู่เปล่าวะ ไอ้นี่ไลฟ์อยู่เจาะแม่งเล My ย shoulders are sore. Moore, are you okay letting Mantis fight the church โอเคไหม alone ที่ out ปล่อย there? ให้สู้กับ She เธอ won't fight. She'll They'll make focus sure. on evacuating people. เธอช่วยเหลือ Maybe คน they can all hide in the ประเท caves. ศจะซ่อนในถ้ำ So แล้วมั้ง she's just gonna let the church take over her homeworld? Mantis would tell you that people matter more than the planet. And Hay she knows that the ปิดประตู church won't อีกแล้ว stop วะฮะ coming until we rescue Nikki. You have great confidence in this Leg na. celestial Madonna. ประตูเนี่ยฮะ She's one of the few people I know I can trust. Really? She freaks me out. Because she's smarter than you? And kinder. Hey, that nickname makes my skin crawl. I'm furry, not fuzzy. Not even that little.
I am Groot Hey, Quill. Hey Quill You seem like you're in a good mood. นายลมดีจังแล้วเนี่ย Do I? I've got a great idea for a new blaster ฉันมีไอเดีย extension. ใหม่สำหรับ Can't wait ปืน to put it together. ใหม่อะนะ Well, now that the gang's back together and we've got a minute to... ฮะ Quill, I know you don't like that... อ้าวแล้วไม่เสียงหายอ่ะปากไม่ขยับเสียง Come หาย on. It was just a puddle. I don't know if I could have gotten over something like that. You saved our lives, man. You deserve a bit of praise. The rodents saved your lives, and scientists were involved. I have many questions. Yeah, we'll save them for the next time we all get a drink together, buddy. Hurry up, Quill. I ain't got all day. ไม่ได้มีเวลาทั้งวันนั่นเรียบหน่อยเมื่อกี้หายแบบหายไปเลยแล้วไม่พูดด้วยนะให้ตายเถอะ If I had a unit for every minute of my time you waste with your flarkin' ideas. ขอโทษทีไม่มีตังค์อ่ะแล้วผมต้องไปไหนอ่ะไปหน้ายานเนี่ยโอ้ยไหนกรูดวะไอ้กรูด Did you reach Cosmo? เจอคอสโมเจอไหม It may be up to us to stop the church in nowhere. You ready? พร้อม He's worried about the mutt. Says it would be easier with his help. I didn't think Cosmo would let the church take over a station, but if they got the คิดว่า cortex, คอสโม then จะโด He น is but one canine against the army of the converted. ยึดแล้ววะเขาเรียกอะไรคอเทคอะคอเทคคืออะไรวะทุกอย่างอะแต่เดี๋ยวแป๊บนึงผมดูคอสตูมเลยไม่มีเหมือนเดิมมีคอสตูมโนวากับดำนะฮะโนวาแล้วกันเอาอะไรวะเนี่ยกดอะไรนะกดนี่ apply Drax มีโชว์กล้ามอกกับใส่เสื้อกรูดมีหนังแล้วก็ชุดบางๆชุดปิดบางแล้วก็ใหญ่เบ้งมีเกราะไม้ชุดเลยร็อกเก็ตไม่มีร็อกเก็ตกับควิลไม่เห็นมีชุดเลยหรือผมไม่ได้เก็บอย่าบอกนะผมต้องเล่นนอกรอบอีกฮะย้อนกลับไปเก็บชุดเนี่ยนะใช่ไหมมา Guess that explains why we ain't been able to reach น่าจะเดา Cosmo. ได้นะว่าทำไมเราไม่เจอคอสโม If you don't answer it, they'll vaporize us. I will handle this communication. เดี๋ยวจะจัดการเรื่องการสื่อสารเอง All yours, buddy. เอาเลยพวก Hail, traveler. Have you accepted the truth of a divine promise? We have. My deceased wife and daughter are with me. Thank the matriarch for her gift. ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วย May the promise be fulfilled. You are clear to land at the spaceport. เยี่ยม โนแวร์โดนยึดแล้วนะโอ้โหถ้าโนแวร์ยังเล็กกว่ามันจะขนาดไหนวะเนี่ยไอคอเทคอะไอยานหลัก All them bars ยานหลักของมันจะใหญ่ and betting parlors. โนแวร์ยัง and เล็ก noodle joints. Maybe it's not as bad as it looks. I assume it will be worse. Raker rallies regiments while we wait whistling in the wings. Landing as fast as I can, Gold. What the flark? Great! Cocoon Boy thinks he's a butterfly now! He's a man of action. ไอ้ดุมดักแด้กลายเป็นผีเสื้อไปแล้ว เจ้าบุกดีว่ะก็ตอนแรกมันอยู่ในดักแด้อยู่ในฝุ่นแล้วมันก็ออกมาบินแล้วก็บินจริงใช่ไหม Let's just hope that he can keep the church busy while we look for Nikki. หวังว่าเขาได้ถ่วงเวลาพอที่เราไปหานิกกี้นะ
Didn't think you'd be able to bluff your way through security muscles. I am quite adept at deception. We're gonna need more than that to get to the continuum cortex and rescue Nikki. Especially with Golden Boy jumping ship. Should we, like, try to find him? ใครแอบเปิดวะฮะ You cannot lose focus if ใคร you want to save the girl. แอบเปิด Drax ตู้ is right. Let's just hope Warlock can do a bit of damage on his side. กาโมรา So, final showdown against Raker. This time, you'll get him for good. I intend to. We're not leaving here without Nikki. คุยกัน You take care of the Milano, okay? ดูแล Make พี่ sure อาโด the หน่อย ship's นะ still โอเค here when we come back. แม่งฟังรู้เรื่องเลย ไม่ใช่ว่าเผลอๆอะไรจะหนีแม่งขับยานมารับนะ We're all a bit scared, bud. But we got... Let's do this. Time to save Nikki. ไปเถอะไปช่วยนิกกี้กันมีกระตุกนิดหน่อยนะหลังบ้าน Okay. ไม่ใช่หลังบ้านหมายถึงว่าในสตรีมตอนเนี้ย Let me handle these ที่ผม guys. ดูย้อนหลังนะมีกระตุกอยู่แต่ว่าผมลื่นไหลถลอกปอกเบิกเลยอันนี้ใครอ่ะนิกกี้หรือว่า Welcome, travelers. ยินดีต้อนรับ Come to witness the fulfillment. The what now? การเติมอย่าง The realization of the matriarch's ความรู้ promise. ความจริง The beginning of a new world. One สร้าง without โลก death ใหม่โดย or ไม่มีความ pain ตาย or fear. ความเจ็บปว You ด should know this. Weren't you vetted and cleared to land here? What? ตั้งแต่ที่ Of เข้า course we มา were. แล้วแน่นอน How เรา are รู้ you not aware of the fulfillment? Something is wrong. บางอย่าง These หาย heretics ไป must be stopped. Attack! ไอ้พวกนอกรีดนี่มันอะไรนะไอ้แดกหน้าหล่อวะหน้าเท่วะกดล็อกอันตีใหม่โยน No mercy! Only 112! I thought I was a cop. Put him free, Gamora! Gamora, cut him down! About time! ยังเฮ้ยผมลืมไปว่าผมมีของ Broke another cultist! These deluded souls do not know when to quit! How many times have I saved your butt now? Oh, thanks, buddy! Beware! I am trying to destroy! Hey, Quill! Want to see some fireworks? อยากเห็นลูกฉลอง The trick is to defeat them before they defeat you! You don't stand a Appreciate the help, big chance! guy! Drax, shut him down! He's off his game! Let's knock him down! เฮ้ยเดี๋ยว Now's our ใครยิง chance! วะยิงจังเลยเนี่ยไหนวะ Another serving of pain from Drax! I love it! I got all these toys I'm just dying to use! คืออะไรอ่ะ What's next, Peter? My great strength goes underutilized! Throw that, Drax! ปาไปไหนวะไม่ไปไหนดีวะไปไหนอะไม่ใช่ไปไหนวะ Lob it at him, big guy!
ำแล้วเหรอวะไปไหนอะเฮ้ยไปไหนวะมันมีachievement บอกไหมวันนั้นมีอะไรไม่ประเด็นคือต้องไปไหนอะ Been too long since I blew something up. กลับยานนะเฮ้ยทำไมลอยอะทำไมลอยอย่างงี้วะกลับยานไม่ได้ไม่ประเด็นคือผมต้องไปไหนวะเดี๋ยวคนนั้นมันคืออะไรอ่ะหรือบั๊กผมบั๊กปะเนี่ยเกมบั๊กหัวเหมือนบั๊กอะไรทุกอย่างเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นวะบั๊กหรือว่าอะไรบอกที Time for the big guns! Smash them up, Drax! Prepare for pain! The breeze is channeling power into that one! Boost me next! Next time, you're on your own. Not going into the light this time, little buddy. Gamora, slice him up! I'll enjoy this! Our foes laugh as their shaman compels them! Yeah, the sooner that guy's down, the better. Blow him up! Rip him a new one! Prepare yourself! ฮะโดนส้มยิงเลยเนี่ยลืมเลยสู้แต่ตัวข้างหน้าลืมส้มยิงเลยSnip it! Don't make this a habit! Next round's on me! โอ้บีโทษไม่เห็น Drax, toss it! I was just trying to wake him up! These deluded souls do not know when to quit! What the? Coach is juicing his team members! Sick of Drax! Welcome death! โอ้ย Peter's not getting back up! เริ่มใหม่ตอนไหนเนี่ยตอนแรกเลยใช่ไหม Set it free! Heads up! The sorcerer amplifies their power! Put him down hard! No fair! He's boosting everyone but us! Let's sever his ties that bind! Oh, you Drax! Carve him a new one! Order up! Round him up, Groot! That priest is pumping faith into the others! That's not fair! Matriarch. Eyes on the prize, Peter! Thanks, Gamora! ฮะ
มาจากไหนอะกระสุนอะกระสุนมาจากไหนวะเมื่อกี้เห็นปะหนังโอ้โหมาข้างๆโอ้โหเข้าสีข้างตายเลยเชื่อ Drop it on him! The light surges! Smoke him, Rocket! Destroy! This is how it's done! The blockhead's amping up his buddies! We must eliminate their medicinal conduit! Priest is boosting their prowess! The flying one empowers them with faith! Behold the power of her might! I shall break their bones! We've got to apply more pressure! Her light fills you! Walking strong through faith! Her light fills you! Hey! The flying creep's healing him up! He can't do that without a head! Death has come! No fair! He's boosting everyone but us! Any last words? Tie them down, Groot! ไปแล้วเหรอต้องแบบนี้ดิแต่เมื่อกี้ผมบั๊กแล้วล่ะ Wacko's better pray their new world comes without death or pain or fear, cause I'm gonna kill him for flarking up this spaceport. They have been very busy redecorating. All the more reason for us to get to the Cortex and find Mickey. ลากไปไหนอะต้องขึ้นไป We're wasting time, Peter. I don't like the sound of that fulfillment thing. เฮ้ยนี่ไงชุด What was that? He says you, seem tense. ชุดใครอ่ะ ว้าว Drax ชุดแบบกอบลินอ่ะเหมือนกอบลินเลยใส่มันดูตลกกว่าคือมันไม่ได้ดูเป็นนี่แหละมันไม่ได้ดูแบบเหมือน The Dark Destroyer The Rift's the end of the known universe, bud. Don't see how it figures into anything. ดูเหมือนอะไรก็ไม่รู้อะ Scott! Cosmos Tower's shut down. อะไรอะ That's because it's never been dark before. You do realize some of the guys shooting at us were nowhere security? This does not bode well for the dog. Never was the Mutt's biggest fan, but we could have used a backup telepath. Just because the tower shut down doesn't mean Cosmo is too. Last time we were here, he knocked out me, Gamora, and Drax, and Lady Hellbender's bounty hunters, like it was nothing. You just gotta have faith he's okay. Really, Peter? จริงดิ Faith? There does appear to be an excess of it stored here. เหรอเมื่อกี้กดอะไรอะกดต่อย Kinda dreading what we're gonna see in the marketplace. The same thing we saw when we flew in. Yeah, but it'll be up close. Nowhere really stunk sometimes, but... Clark! Over there! There's so many of them. I thought most nobodies would have rejected the promise. Everyone wants something they can't have. Yeah, but these crooks were suspicious of anyone. Yeah, I don't know, Rocket. Like Gamora said, everybody wants something. The church tailors their offer to the individual. Seems to me most of them would give in. Or they'd be killed. Not an easy choice. They got Flark and Faith batteries everywhere. Just like on Hal's Hope. Perhaps they have built another giant ray gun inside the Continuum Cortex. To siphon Faith from multiple worlds at once? Is that even possible? The energy ain't filling these batteries.
เอ้าหมดยังกดเห็นฉากเท่เลยนี่เนี่ยไปเอาแดกวืดเอาใหม่แดกอย่าวืดโอ้ยแม่งเตะวืดยิงวืด3 คนเลยมาอัดในตรงที่เดียวเนี่ย New Ability Point Eye of Hurricane อ๋อลืมไปเลยว่ามันมีอะไรพวกนี้ด้วยนี่หว่าผมไม่ได้อัพไม่ได้เลยนะเนี่ยผมลืมนี่ลืมอัพเลยกรูดไปอัพรูทจะหมดแล้วพอดีเลยหมดพอดีสุดยอดหมดแล้วว่าไงวีคพอยต์ดึงนี่แหละนี่คือชุดเหรอว้าวอันนี้สวยล็อกเก็ตดูชุดหน่อยสิโอ้นายช่างใหญ่อะชุดแบบนายช่างใหญ่จัดเลยร็อกเก็ตนายช่างใหญ่วะเราไปไหนอะไปนู้นทางไหนวะทางนี้ดิเก็ตA1 Passable พาทุกคนทะลุประตูWell, that didn't work. Flarkin, I'm going in. What about the fanatics? I'll toast them if I see them. We're the only ones that can do this, right? Clear back here, Quill. Looks like you're gonna have to yank a chunk free from this side, though. If I can find a way over there. มันมีอีกฝั่งหนึ่งเลย This looks sturdy enough for an anchor. Sure, just tell me where. Gamora, you should be able to get your sword in there now. Give me a boost. Oh, Scott! Not Mantlos. Look at her. This is personal, Quill. Don't leave me hanging. อย่าทิ้งฉันไว้สิทำไมเธอไม่ลงเองล่ะโอ้ยเกือบลงมาทับ Wonder if any of these fortune tellers saw this coming. I know how much you love this dive. It was the one spot in this whole Flarkin galaxy where a guy could feel safe. I mean, except for the bar brawls and the security raids and the bounty hunters. We'll drink to it later. Right now, we've got to keep moving. I'm surprised the church was able to seize the cortex. It seemed pretty secure last time. Wasn't half as secure as the dog thought. Yeah, what do we need the Golden Boy for anyways? We were doing fine without him. I was not fine. Magus was devouring my soul. Your memory is suspect. Warlock's stronger than any of us, and he's got a pretty good reason to hate Raker. So you buy his ripped my soul in two story? Just saying, if anybody stands a chance going toe-to-toe with Raker, it's him. And we're gonna need the Grand Unifier out of the way if we want to stop this ritual. Throw the meat into the meat grinder to keep it busy. That's not what I... No, I'm on board now, Quill. It's a solid strategy. I smell death. Ours or theirs? Theirs. I am an optimist.
ตังค์หรือว่าอะไรจดหมายแกอะไรทุกอย่างไม่อ่านครับไม่อ่านขี้เกียจอยู่แล้วผม I have seen nowhere this desolated before. Whoa. The Emporium used to be right here. Did the church destroy it? Doubt it. The collector probably blasted out of here at the first sign of trouble. Before the first sign, the collector's supposed to be able to see the future. Oh yeah? Never saw me coming, that's for sure. Had no idea I'd bust Groot out of there. Hero? Don't get all mushy on me now. นึกว่าจะเกาะนึกว่าเหมือนจะเหมือนแบทแมนสิ The destruction is pretty massive. Guess that means some of the crooks here put up a fight. A valiant effort in the face of certain defeat. นั่นมันก้อนเลยปะเนี่ย What must it feel like to have one's soul torn in two? If Magus was half my soul, I'd be happy to get rid of it. I'd want to get rid of the Warlock part too. ไม่ได้ต่อวะไม่ได้ต่อเดี๋ยวผมต้องไปไหนThey must have started the fulfillment already. Why? I just figured there'd be more converted around up here. Oh, man, Rocket's talked about these. He's gonna love this. ต้องชอบแน่หน้ากากแรดคูนด้วยนะหน้ากากแบบให้แรดคูนใส่ดูจากทรงหน้าน่าจะแรดคูน collectible มี collectible ด้วยนะฮะใส่ได้ปะไม่ได้ใช่ไหมอ๋ออัปเกรดอย่างนี้ก็ได้เนาะไม่ต้องเข้าหรือดูอะcharacter fiction cases อ๋อนี่คือพวกข้อมูลเนี่ยโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยจะครบยังเนี่ยแจ็คแฟกอ๋อที่เราปล่อยตัวนะมันติสอันนี้คอสโมนี่คือใครลูกอ่ะลูกหรืออะไรเนี่ยอดัมวอลล็อกเตโนสซันดราวอร์แมนเดอะคอลเลกเตอร์อ๋อเห็นแต่นั่นใช่ไหมกัปตันกอลลี่มาร์กัสอันนี้คือมาร์กัสใช่ไหมโอเคเอ้ยเหมือนนี่เลยเหมือนเอเลี่ยนนั่นเลยอ่ะชื่ออะไรนะอะไรวะสายพันธุ์อะไรวะนี่คือทูตอเรียลWonder if Cosmo's gonna keep control of the station once this mess is sorted. You fear he will lose his command. He wouldn't have many defenses left to push back a second invasion. I ain't never been on the dog's good side, but the thought of new management, don't sit right. ขึ้นไหนเนี่ยพวกนั้นก็คุยกันสบายใจเฉิบไม่สนใจกูเลย More churchies dropping in. They'll be dropping like flies soon enough. Rex, don't claw! I will enjoy this! Okay. ไปแดกยอดคอมโบ This looks like a dead end. For some more than others. ร้านอะไรเนี่ย The Black Hole ร้านอะไรวะเหมือนร้านแบบ Why do you cry, rodent? เหมือนร้านเหล้า I'm not ที่แบบ crying. I'm just remembering all the jobs I did here. ดิ้งอ่ะนั่งดิ้งอ่ะเหมือนแบบที่นั่งดิ้งอะไรอย่างเหลืองๆตรงนั้นต้องไปไหนก็ได้เก็บแต่ไอคอมโพเนนต์เยอะเลยไม่ได้เพิ่ม Do you hear something? Like chanting. Looks like the church is trying to keep us out of there. That's not gonna work. เอามาจากทางนั้นใช่ไหม
Careful, Peter Quill. Guys, look down. It's an awful lot of light. You're thinking it's the full Flarkman, ain't you? But it could just be runoff from the cables. Whatever these whack jobs are up to, they need a lot of juice. Perhaps this is how they powered their fleet to reach Lamentus. Yeah, the Cortex could handle that on its own. Reanimate Celestial Head. Maybe Raker's trying to reanimate the Celestial Head. Bring it back to life? Perhaps he wishes to turn it into a ship. Ah, this thing's deader than dead. It ain't coming back and it ain't jumping through no hyperspace. They say Celestials are powered by hyperspace. Regardless, we must reach the Undercity to find the girl and stop whatever they're doing. And we'll have to be ready for them to try and stop us. The converted ones will be prepared to die in order to bring their loved ones back to life. Which is pretty ironic. เจมมันคือที่ขัดสีชวีวันอัญมณีเสร็จแล้ว There is still no sign of the warlock. Based on when he jumped, he's probably already in the lower city. In a busted heap. Improbable. He magically shaved when our backs were turned. Our level of cooperation is invigorating. We have become a formidable team. Yep, sure have, Drax. Ain't we just one big, happy Flarkin family? ไม่ใช่ That's not the way to Cosmos. Might be something down there we can use. Fruit. ขอดูหน่อยได้ไหมล่ะ The seedy underbelly, seedy underbelly. You know, they used to run a poacher's ring out of here. Is that what that smell was? Yep, rotting beasts from Maclu 4. ไฟฟ้า Was really hoping there'd be hover bikes down here. Why would there be? No outrageous parking fees for one. And two, sometimes you want to drop something off without anyone else seeing. Can you squeeze in there? Yep, let's see where it goes. So if there were hover bikes down here, we could have hopped on and zipped down to the lower city. Me and Groot used to do it all the time. There you go. Should be safe. Thank Flark these boots are waterproof. มีอะไรอ่ะมีตังค์เหรอแค่นี้เหรอถามจริงมาเพื่อเก็บตังค์เหรอนี่อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ Network Interface ไม่มันคือทำอะไรทำไมถึงเหลืองอ่ะเฮ้ยนี่ไงชุดแหมหลังก่อนรูดรู้ชุดไหนอ่ะทำไมเหมือนชุดซ้ำวะไม่ซ้ำเนาะ Impaler ชุดคล้ายเหมือนกันปะเนี่ยชุดคล้ายๆกันเลยเนี่ยคล้ายกันเลยเนี่ยแค่ไม่มีตรงอกตัวเดียวกันปะเนี่ยให้กูแก้ผ้าเหมือนเดิมพอมันไม่รู้ดิพอใส่ชุดแล้วกูตัวมันเรียบอ่ะมันแบบตัวมันเรียบอ่ะมันเรียบไปอ่ะต้นไม้อ่ะเนาะ Find anything? Dead end. Let's continue before Nikki becomes a dead end too. ไม่ประชดประชันอย่างนั้นล่ะก็คือเราย้ายตู้เสร็จปุ๊บเราก็เจอทางรอดนึกว่าใครตุ๊กตาอะไร What are you doing with that garbage? She's not garbage. ขยะนั่นไม่ใช่ขยะของเด็กตกที่ไหนวะเฮ้ยทำอะไรกันอะ Hold the power of the light! Via Magnati! จงสยบแก่พลังอะไรอย่าง Behold Power หรือว่าฟังไม่ทันมันไม่มีซับอ่ะหรือของเด็กนี่วะเราควบคุมแล้ว
ไม่ The Guardians of the Galaxy, save the believers and alert the Grand Unifier. The fulfillment must not be stopped. ช่วยผู้ศรัทธา That's it. We finally snapped. Gamora, wait for us. คามูล่ารอหน่อย Guys, huddle up. คามูล่าไปแล้วนะฮะเหลือแค่นี้แหละ Yes! Celebrate this moment, my friends! Victory shall soon be ours! They shall carve our name in the history books, Peter Quill, and it will not be spelled incorrectly! Being exposed doesn't scare me, and you want to know why? Exposure? Who said anything Because about... out on that field, we're stronger than them. I can target a foe, toss an order at you, and it's done. Who's with me? That speech made more sense! อะไรวะกดผิดเลยนะประเด็นน่ะ Face us! ไม่มีอะไรใช่ไหมตรงเนี้ย Making short work of these cultist creeps! These deluded souls do not know when to quit! You just got destroyed by the Destroyer! Awesome! Drax, destroy! Perish! Hey, Quill! Want to see some fireworks? You owe me one, Quill! What would I do without you, Rocket? เอาล่วง Fuck off! What the? Coach is juicing his team members! Get on the road! He's in the Weaver's cave! Peter Quill! Might want to check on that, Peter! Wreck him, Drax! We're in this now! ใครวะฮะ The Witch Doctor elevates our challenge in combat! Oh, Dome's gotta go! Send it their way, Drax! Keep some breathing room, Groot! That one is under a vital spell! Beware! You don't want to be in the way of that! ตายไหมตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยตรงไหนวะข้างบนนู้นฮึบ Make your peace! แทงยับต่อยยับตายห่าแล้วกัมโมล่าศพยังเด้งศพเด้งกัน You good? เธอโอเค Never ไหม better. Yep, ไม่ดีขึ้นเลย definitely not good. ไม่ดีจริงๆกันแหละ Gamora, wait! กัมโม Hold ล่า on a เดี๋ยว sec! รอแป๊บทำไม So more children can be ต้องเด็กสัก sacrificed กี่ in คน the ที่ name ต้อง of เสียส River's ละ clogged up church! ให้กับไอ้แลกเกอร์นั่น Just what, Peter? แค่อะไร I don't know. ปีเตอร์ ไม่รู้หรอกหายใจ Every minute we เวลา waste. ที่เราเสียไปนั้น We don't have time เรา to. ไม่มีเวลาให้หายใจ I know Raker brings back Raker. bad memories. This isn't about Thanos. ไม่ใช่เกี่ยวกับธานอสสักหน่ It's อย about Nikki About- and what men like Yeah, Raker and Nikki. Thanos do to girls like her. Like me, ธานอส my sister. ทำกับเด็ก If I had just ฉัน been better at น้องสาว protecting Nebula, maybe ควรจะปกป้อง Maybe she wouldn't be บางที dead. บางทีเธอก็ไม่ควรจะตาย ตายแล้วเหรอ What? เดี๋ยว Nebula's เนบิวล่า dead? ตาย How? ได้ไง By who? Tell me, so I can Hi, find him Bob. and shake his Kratak in hand. เดี๋ยวฉันจะจับมือให้ By me. ฉันเองฆ่าน้องตัวเอง ก็ว่ามัน Killed ไม่ your เจอ sister? เธอฆ่าน้องสาวเหรอ She is the one you saw in the Matriarch's promise. นั่นคือสิ่งที่เธอเห็นใช่ไหม
That's how I knew it was a lie. The nebula I knew had been twisted into a hateful, vengeful monster thing. One who would never stop unless I stopped her. So I did. I just never expected to survive. Why didn't you say something? It's not exactly a conversation starter. Hi, I'm Gamora. I murdered my sister. Can we be friends? เป็นเพื่อนกันได้ไหม Of course we can't. แน่นอนว่าเราทำไม่ได้เราเป็นไม่ได้ How can you be friends with a monster? จะเป็นเพื่อนกับปีศาจได้ยังไง Why would you want that on your team? A team I actually ทีมฉัน kind of enjoyed being on. มันสนุก All things considered. Well, I hate Nebula, so I actually would've... What? I'm just saying it don't change nothing. Actually, it changes everything. จริงๆมันเปลี่ยนนะ The most deadly woman in the galaxy just admitted ผู้หญิงที่โหดเหี้ยมที่สุดใน she กาแล็กซี่ loves นะ us. เธอรักพวกเรา แล้วดูหน้าดิ I did not. You did? ไม่รักหรอก You said you were in love with us right after the part about killing your sister. I said I enjoyed your company. That is the Catatian definition of love. Like, I'll give you like. เผาๆฉันบอกว่านั่นแหละคือความรัก Can we just move on? ไปเราไปกันเถอะ Agreed. That's about all the love fest I can take. We accept you, Gamora Zenuburi. Are you sure we're married now? This is excruciating. เราแต่งงานแน่นอนฮะ All right, I'm pretty sure we've all caught our breath. What say we go stop a nutjob cult leader? Yes. มาแกแม่งใครปล่อยคิววะ อ๋อ พอปลดล็อกเรื่องราวปุ๊บกูได้พลังใหม่เลยทีเดียว Incoming! Maker doesn't know what he's in for! He's in for a Hey, world of suffering! Lock it! Blast him! โอ้ยมึงน้ำตาลื่น น้ำตามาก็ขันตาย I get it! It'll be a โอ้เลือดเหลือแค่นั้นก็ใช้กาโมล่าไอ้ตายเถอะ Still can't believe you killed Nebula! I can't believe it either! ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อเมื่อกี้ได้ยินอะไรเกี่ยวกับในเวลาเนี่ย When we find Breaker, I get it first! I believe he will ถ้าเจอ find เลเกอร์ us. ขอจัดการก่อนแล้วกัน Yeah. This combat What the hell? is draw the warlock's attention. Just hope Warlock's causing a distraction somewhere. Barely dead this thing. Things built up! We need to really pile it on! Keep them busy! Slice and dice! Time's up! Just gonna get harder from here! I relish the challenge. Ha ha! Look who's flirting with the assassin! Our blows seem insignificant. Rush him, Drax! Sit tight, Gamora! Get him! Why? You got it! เลือดเลยทำไมวะน่ะ I hope that felt as bad as it looked! Feel this? Man, that giant robot can take a lot of pain! Things built Knock tough! song We need to really pile it on! They are coming at us from everywhere. Wish we had one of their faith chariots! We should switch to the hard stuff! มา Gamora! Run him through! เอ้าพอกูขึ้นมึงก็ลง พอกูขึ้นมึงก็ลง Combat is sure to draw the warlock's attention. Just hope Warlock's causing a distraction somewhere. ไหนนะพอกูลงมึงขึ้นพอขึ้นมึงลง That big มึงคน robot ยังไงเนี่ย is เฮ้ a ย serious problem. Crash! ตกนิดหน่อยนะฮะ Pleasure. พอเห็นได้แล้วมั้ง Who else did you kill? Anyone I know? We will require a comprehensive kill list one day. Head on a swivel!
ช่วยได้ตอนที่แบบโดนล้อมอ่ะ The gargantuan droid is also a sizable threat. One of those two or more to operate things. No, I wasn't being insensitive. The machine needs a charge! struggle in vain. Why? I see it! Ouch! That's gotta hurt. CP, are we barely denting this thing? Things built tough. We need to really pile it on. Do your thing, Gamora! I thought you'd never ask, so we can forget what I just said, right? I am glad you confided. จบเรื่อง How do they have this many goons? We've accessed the Cortex. Who knows how many reserve forces they can bring in here? We gotta shut it down. Let's get to the bridge. Cosmos Tower is the quickest way. ตรงไหนอะเข้าไหนวะ Too wide to cross. Maybe we can bridge the gap. We keep saying bridge, and it's starting to sound like a made-up word. Drax? I have been eager to topple something over. Bye. So, Gamora... how am I supposed to drop... Really? A fate force field? If we can find the power source, we should be able to turn it off. Let's get looking then. เอาตังค์ของดีๆนะ You see that kid in the ritual thing? I could not miss him. You think the church did that to his head? Or was the poor sucker born like that? ต้องทำอะไรเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยว You gotta disconnect the power, Quill. ต้อง connect power ตรงไหนอ่ะก็ตรงนี้ใช่ไหม Should be prepared in case the Grand Unifier arrives. I'm more than ready. Can't you do something to shut off the power? หมดแล้วแป๊บนึงรอแป๊บ That's it, Peter. Let's go. We need to get out of here before เรา Raker ต้อง shows ออก up. ไปก่อนที่แลกเกอร์จะ All right, dead ahead. Let's book it. Now is not the time. อะไรวะ Guardians of the Galaxy. Guardian of the Galaxy The matriarch has chosen to enact the Matriarch fulfillment from this station, จากสถานีนี้ and you shall not stop her. และ She พวกนาย hasn't จะไม่ chosen หยุด anything. เธอ You've been เธอไม่ได้ manipulating เลือก her from the start. She is the light, เธอนั่นคือแสง and I และ am ผม merely her servant. Kinda hard to be the light with that dark monster thingy inside of her. Blasphemy! You may have rejected her คุณ promise. นั้นได้ปฏิเสธเธอพูดอะไร When it returns you from death's cold clutches. แขนหายไปข้างเปล่าวะนะ Your pain has pushed you to a perilous precipice, old friend. แขนหายไปข้าง How? ได้ไง It can't be. มันเป็นไปไม่ได้ I saw you die. ข้าเห็นเจ้าตาย จะฆ่าจะผมหรือจะอะไร Form นะ is fleeting, but the foundation remains forever. Now cease this stubborn senselessness before it reaps a ruinous reward. Ruinous. จัดไปแขนในข้าง Oops. อะไรวะ มากัน Load up, Rocket! Well, I guess Goldie survived that jump. Larkin snipers! Fast cowards! We need to close this distance! It's all you, Gamora! I'm on it! We approach the Dog's Tower! We still have to fight our way through! The hovering shaman is blessing his walk! Strength in
No mercy! Make sure you don't fall off! I got jet boots, remember? เตะแม่งเลย Well, you're a big target, that's why. เฮ้ยล่วง Branch grab! Now it's Nova! They're gonna need a huge recruitment drive after this. We shall This'll not work! fail. We can leapfrog our way back onto the bridge! Leapfrog? It's a... Just follow my lead! This has got my name on it! The Rhapsodus will tell tale of our battles here! Oh man! Back on Earth, there was this great song! Peter Quill, unleash me onto these fools! What's next, Peter? โอ้ย So many lousy angles to cover. Need some breathing room, Groot! Acidic ducks! ไปต่อวะนู่นน่ะ Both counts! He means we can't stay นู่น here! น่ะ Look, Golden Boy and Uniflarker are still at it. Gamora! The billboard! You find more snipers over there. You save me one. No promises! Crap! Now it's Nova! They're gonna need a huge recruitment drive after this. Lob it at him, big guy! The Rhapsodus will tell tale of our battles here! Is that like a Katavian minstrel? Punch him Why? Of course, it was easier to get to before. เรียบร้อยนั่นแหละไหน We approach the dog's tower! Hold on, Nikki! We're coming! รอก่อนนะนิกกี้พ่อมาแล้วมันยอมรับอย่าง Stay ว่าเป็นพ่อ away from the edges! นั่นดิผมเลือกอะไรไป Gotta วะ get close to get over! Feel my wrath! Just once I'd like to cross this bridge without incident! You can thank Goldie for that. The Warlock saved us from certain death! I ain't scared of Ranger in his little lasso. I'm ready! Find me an opening! อะไร Make sure you don't fall off! ตีเนี่ย I got jet boots, remember? ไม่บินไปได้ The Rhapsodus will tell tale of our battles here! Oh man! Back on Earth, there was this great song! Not one of the locked out space cops! Quill's killing loopy cops now. Music to my ears. ไหนวะ We must restrain them! Hit some! We approach the dog's tower! Then we're almost halfway there. Ready! Lay on the Room dead! Stay away from the edges! I will toss them to their deaths! Get down here! Let me shoot you! หนีได้อะ Now it's Nova! They're gonna need a huge recruitment drive after this. I shall enjoy this! ทำอะไร Dodge this! Whoa! Glad she's on our side. ทำอะไร Make sure you don't fall off! Make sure those snipers ทำอะไร don't hit you either. โดน เต็ม We don't need Golden Boy's help. Is that why you shot him? Oh yeah, that was great. Right in the butt. cross the bridge Did you see the look on his face? It was all like, oh, my gilded glutes. Regal rear! His perfect posterior! His champion cheeks!
ทางนี้เรามาจากทางนี้ใช่ไหมถ้าไม่ทางนี้ก็ทางนู้นไม่น่าไปได้ Perhaps we should summon the ship to deliver us to our destination. Ain't no way they'd let us land anywhere near the big party. Better off fighting our way there. Indeed. I would much rather face them with my blades. ไปไหนวะไม่สิต้องไปตามไม่นั่นดิใช่ไหมไปทางไหนอะเนี่ยโอ้ซอกเล็กๆแอะแม่จ๋าว่าแล้ว Look out! Do your worst, faith wizard! Let's not add to our problems! Well, I guess Goldie survived that jump. The warlock is more valiant than I believe. เกือบแล้วเกือบจริง Make sure you don't fall off! I got jet boots, remember? This one hurts much! Okay, we gotta get to that elevator. At least the rooftops will provide some cover. Stay away from the edges! It's like all of nowhere showed up. As long as they're here, they can't go through with the whatever they called it. The full Flarkman. That was not the case. I like it better. It is acceptable to ask for help, Peter Quill. So many lousy angles to cover. I will flank them. มานี่ Crap! Now it's Nova. These soldiers are deadlier than the local security. Oh, I'm good. ฮะเราไม่นับคะแนนหรอ Finally, หรือว่าอั I พหม think ดแล้ว they're giving up. Just in time, because we're not getting back on that bridge. I know where we are. There's a road nearby that intersects the main bridge to Cosmos. Where? It should be, right below us. Groot. Groot tells me to tell you that Drax, he can't buddy, do it. let's make a hole. That's one way down. The best way. เอ๊ะมันมีตรงนั้นคืออะไร Always knew nowhere would get raided, but not like this. Thought it would be the world mind cracking down on them. They do have Nova Corps converts in their forces. You weren't really wrong. Cosmo, he must have bribed so many people to make this place fun. Ba-ba-ba-boom, baby! We sure are destroying a lot of advertising today. Look, they're still at it. At least our guy seems to be winning. What's so special about Goldie anyway? Yeah, he's strong. But what good is strong against ridiculous, unrelenting firepower? Could you stop a turbulent ocean with your bullets? Yes. One day we must test your theory. Oh, you gotta be flarking kidding me. อะไรเนี่ย Don't suppose Groot knows another side route. If I could just get to the other side, I could hack that thing and drop the bridge. If you can get to the other side, we can get to die. the other side. It wouldn't matter. Throw me. What? ต้องไปฝั่ง Throw me! Just Wow. get muscles to huck me across. Do you have any idea how far down it is if you miss? We ain't got time to argue. ไปไหนอะพวก I'll make it. Leave this to me! ปล่อยฉันทำเอง Whoa! Glad that wasn't rocket. You are a valued member of this team, not a tool to be thrown about. คว้าง Worried about this ritual จะให้คว้างไปปลดล็อกให้ and what's ไม่ต้อง really ละ gonna happen if we can't stop it. Ain't gonna be dead people coming back, holding hands and wagging tails, that's for sure. We won't have to worry about that. I know I can get through to Nikki. This is Raker's doing, not hers. I won't give up on her either. Nor will I. Yeah, and neither will the Grand Unicorn. You will regret it. เรามาช่วยลูกกันเถอะ Battle must have been tremendous. Is any of this structurally sound? Something tells me it never was. Yep, that's part of Nowhere's charm. Those
dumb are these flartnards to even fall for this full flarkment garbage? Magus demands adulation, trapping you with vile illusion while feeding on your soul. I felt it in my promise too. That endless hunger. Oh yeah. Hungry is an understatement. Holy faith! All that light isn't leading to the cortex. It is the cortex. How could that mutt let this happen? Looks like you'll get to ask him yourself. This is Cosmo. Cosmo! We've got to get down there. Don't count him out just yet. I've seen him get out of worse scrapes. Get away! Beast is being exposed to the promise. No! Take these off, people! These belligerents do not stand a chance. ลงมากดถูกนะแต่ว่ามือไวไปหน่อย Why does the dog not mind blast them? Just buy him some time to recover! Guys, huddle up! ขอหน่อยเถอะ I know I have to aim to hit them, but the flarking clowns keep goading me to shoot. They're making me look ridiculous out there, Quill. I just want to shut them up. Dudes! Every battle comes with some kind of curveball. But trying to predict where it's gonna land only makes it worse. This isn't helping, Peter. I'm telling you not to overthink it. Right? Who's with me? I suspect We are. Hold fast! This is an historic battle! The last stand of nowhere! We lose Cosmo to them and it's all over! ถ้าเราเสียคอสโมไปเราก็จบเท You got this one! Like a hot knife! Why does the dog not mind blast them? Breathing I right don't think he's in there no more. Destroy! I guess this means there's no เอาจริง nowhere ป่ะผมไม่ทัน resistance. ว่ะเนี่ยเห็นป่ะมีสกิลอยู่4สกิลอ่ะผมกดไม่ทันแน่เลยเราต้องกดต้องคิดไปด้วยอ่ะผมก็เลยเห็นป่ะมันเป็นสกิลตามแล้วนะ That's right! You don't flark with nowhere, scut-holes! Blow him away, Rocket! Cosmo! Talk to us here! Flark talking! Use your mind, Scott, to help us out here! Cut him up, Gamora! This is an historic battle! The last stand of nowhere! Something tells me we got more scraps ahead! Can't even scratch that thing! The contraption cannot predict our merciless unity! Prepare yourself, thief! Hey, Quill! Warberry's got herself in a bind! มีดูดให้รวมกันด้วย Cosmo, you've got to snap out of it! Need your help here, buddy! Get him, Groot! Eat this! เอาเลยโอ้โหแล้ว2ตัว4ข้าง Well done, you two! A Man, can I- tactfully executed maneuver! That's one big, bad, scutting robot! Groot, we gotta keep him off Cosmo! Let's worry about keeping them off of us first! Rocket! Safety's off! You're up, big guy! Groot says if you mess with the dog, you get the thorns! That big robot is a serious problem! He can't get us all! Cut to the Come on, chase! guys! Let's mob the bot! Nobody kicks a dog on my watch! Oh, you're in trouble now! Light him up, Rocket! Right. Go, Groot! On it! There goes the arm! โอเคจบ My knuckles failed to crack its metallic carapace! Then let's all take a get the point! Peter, Drax needs help!
That's right! You don't flark with nowhere, scuffhole! This flatnard's sucking up all my shots! Peter! Help! Now! Oh, crap! ไหนวะ Brute says if you mess with the dog, you get the thorns! Man, that giant robot can take a lot of pain! Thing's built tough! We need to really pile it on! Rocket! Nuke him! This is an historic battle! The last stand of nowhere! They'll be building us statues for this! There has to be a way to really hurt this guy! Robot's malfunctioning! Let's take out his batteries! เลย I am ไป Ah! The mechanical beast is running out of limbs! คอสโมกูโดนคอสโมโดนแล้วใครมีพลังจิตแก่งกล้าเนี่ยมึงโดนแล้วเหรอ The flark are you doing? He's one of them now. He's our friend. Yeah, so is Drax. And I ain't going inside this flea bag's head. Maybe it doesn't have to come to that. Hey, buddy. Are you, Take him out before it's too late. Wait! He's still in there. I can hear him. I hear only barking. Focus your mind. He's there. ให้กินหน่อยสิ Oh, Flark it, just shoot the mutts! No! Easy, ใจ bud. เย็นพวก Friends, remember? เพื่อนจำได้ไหมด่าหมาเร็วเลยได้ไหมปีเตอร์ควิลเหรอ Cosmo knows never lie. คอสโม Yeah, buddy. จมูกไม่ผิด It's เลย me. It's all of นี่ us. คือเราทุกคนเลย Where is? ไหน Cosmo smelled. คอสโมได้กลิ่น Smell of nowhere. ได้กลิ่นของโน Where else would we be? Furbrain. His mind is addled. Or he is simply a หรือ dog. เขาเป็นแค่หมา He doesn't see us. Cosmo ไม่ He's เห็น still เรา in the promise. Cosmo, คอสโม where are you? What นาย do อ you ยู่ไหน see? เห็นอะไร Blue sky and อ๋อ cars to chase. รถที่จะ Cosmo is back. โม Duma, กับ how you say? โดมา Home. บ้านละมั้ง He's talking about เขา Earth. พูดถึงโลกน่ะ Smell of fresh Ginของ grass. หญ้า Feeling of dirt between paws. ระหว่าง No มือ psychic burden. ไม่ Just มี walk is for going. แค่เดินไป And เรื่อย ball ๆ แล้วก็ลูกบอลกลิ้งไปกลิ้งมา You missed your home planet. Could you not simply return at any time? Not a time that matter. Same reason Catavia not go home. Nowhere is โน your แวร์ home. คือบ้านของเธอ Right here and ที่ now. นี่และตอนนี้ Nowhere is โน nothing. แวร์มันไม่มีอะไร Dead head. Mind for หัว scrap. ที่เป็นเศษเหล็ก Way more than that. มันมากกว่านั้น This place is สถานที่นี้ special. มันพิเศษ I am good By met you mean I saved your bark, then yeah, we met here. It's true. แน่จริง Nowhere was first Nowhere place since Earth. คือที่แรกนอกจาก Cosmo โล not ก feel like stray ที่ dog. คอสโม First รู้สึก time, กับหมาจรจัด Cosmo ครั้งแรก forget มอสโม what was lost. ลืมและหายไป This place is a haven for misfits like us. Like you. เป็นเขาเรียกอะไรวะที่พักเหรอ It's home. นี่คือบ้าน Earth is just some rock where you were born. โลกคือที่ It's not นายเกิด about rock. It's about what Cosmo had on rock. Foot of bed for sleeping, belly for rubbing, color with name. You miss being someone's property? Cosmo not คิดถึงการเป็นทรัพ property. ย์สินของใครเหรอเขาเป็น Belong ทรัพ to ย์สิน family. เป็นครอบ Then ครั one ว day, แต่วันห family นึ่ง gone. ครอบครัว Men หาย in ไป suits send Cosmo into space. ผู้ชาย Cosmo ที่สุด searched พา many คอสโม dog ไปอ years ว for กาศ those he lost. คอสโม But หาหลาย yet, ทาง You แต่ก็ไม่ had owners. It sounds like they gave you up. I lost my ฉัน family ก็เสียครอบครัว too. เหมือนกัน My แม่ฉัน mom died ตาย right in ต่อ front หน้า of me when I was ตอน just a ที่ฉันยังเป็น kid. เด็ก then Piotr Quill should Now Peter know. Quill- Cosmo would work like dog to have family back. คอสโมเป็น If หมา they เนี่ย are แรก part ครอบ of ค this รัว promise, these humans are most assuredly dead. Do not be swayed by the bribe of their return as I was.
Promise is only empty until fulfillment be. Perhaps it's Katatian who lost hope too quickly. Come on, Cosmo, you gotta know this doesn't smell right. Piotr Quill is right. Cosmo human have no smell. They are wicked perversions. You must bite them with all your might. Be calm. Cosmo not fictionalize. That's it, buddy. You tell him. นั่นแหละบอกเขาเลย Where is Cosmo home be? บ้านของคอสโม His pups, his family. แล้วก็หมา Will น้อย protect at all costs. จะปกป้องจนถึงที่สุด Sick him, boy. เอาเลยพวก Should we help him? I appreciate your help in I mean, we may need him. I am optimistic for the beast's recovery. คือมีอนาคตที่เราช่วยคอสโมไม่ได้ Cosmo's got his mission. We've got ours. Let's get to the cortex. ไปที่คอร์เทกกันเถอะก็คือมีอนาคตที่เราช่วยคอสโมไม่ได้ด้วยเหรอ He's got a thick coat. All right, I still got access codes from when me and Groot were on vacation. You mean when you quit the team? Why do you always gotta be so... Flark! Attacking Scratch Snatchers. Gah! Cosmo changed the codes. I guess so. All right, people. Let's find another way through. หาทางอื่นเถอะ Perhaps you entered the code incorrectly. I have made the same mistake. With those sausage fingers? Of course you have. These nimble digits don't make mistakes. Drax, can you handle this? An intriguing texture. I fear I will regret this. Just don't start kicking up dust. แย่งกันเข้าทำไมวะ So, stolen codes, jail time. What exactly were you and Groot doing down here before? We picked up a job from a Signog at Mantlos while you were off looking for the mutt. What job? The less you know, the better. รู้น้อยยิ่งดีงานอะไรวะของในโต๊ะฮาศาสตร์อะ The flark was that? อะไรวะน่ะ Earthquake? Unlikely. We are not on Earth. เราไม่ได้อ Whatever ยู่ they're doing, I think they just took Earthquake it to the next โลกสั่น level. เสียใจด้วยเราไม่ได้บนโลก Starting soon. รู้ Good question, bud. How do we know we could even stop something this powerful? Probably a question for the bug lady. Too bad she ditched us. To save her people. When he was in his promise, Drax said Magus was... Eating my soul. And anything that eats can die, right? อะไรที่ That กิน don't ได้มัน sound ก็ too ตายได้ถูกไหม scientific. Wish to poison its food supply. Yuck. I am so done with brains and the universal church of crap. ครับนะไม่มีอะไรผมจามไม่เฉย Guardian of Galaxies, Cosmo is owing Bolshoi debt. Welcome back! Hey, we've got an army of church goods between us and the cortex. You coming? Yeah. Cosmo is retaking Tower of Security, where his pups are hiding. Without power, nowhere is being lost. Pups too. Gotcha. Be careful up there, buddy. I have a strange call for the big solution. Thanks, Drax. Fix that cuckoo Nova Corman's clock. Quill's killing loopy cops now. Music to my ears. Mines are starting to tick me off. I shall break their bones! Took down one of the Nova Corps nut jobs. Stay clear of the mines! เกมมันจบแล้วเริ่มเป็นดาวเรื่องเงี้ย Being tested! Might want to check on that, Peter. Battlefield is way too busy with all these mines. I say time for a little crowd control. Take him I am in out. your debt, Peter Quill! Barely a flesh wound. You'll be The fine. assassin has sabotaged the large one's equipment! Throw that, Drax. โดนเลยโดนให้ใครวะนั่น We're violating so many nowhere codes just being near this train. I'm well beyond Blow caring. something up. ตกที่ดิวะ Feeling really exposed in this pit. Don't get too scattered. What is next, Peter Quill?
Those poor goons got brain security detail. Gross. That's a lot of brain powder. Yeah, that stuff will turn your airway to sludge. Gray lung, they call it. Good thing I've got my mask. Oh, that won't help. Them particles are so fine, they're already seeping right in. You probably already got the gray lung. Drax, little help, Peepo? Readily. Drax, over here, hurry! I move as swiftly as is necessary. Cool, you know I was just messing with you. What's that? There ain't no such thing as gray lung. Oh, yeah. I know. Oh, you so fell for it. Gray lung. Ooh. Did you guys know? Oh, yeah. Naturally. You're always good for a laugh, Quill. ทุกคนรู้หมดเลยไม่บอกปีเตอร์ Careful, this place is practically falling apart. It'll be all of nowhere looks like this soon. It'll get back on its feet. Giant head does not have feet. It used to. ใช้อะไรได้บ้างเนี่ย slow time One fine tech upgrade, hot and fresh. I've made it foolproof, just for you. So they just up and left all this once they discovered the Cortex? Hey, Groot, think you can get me up there? Right about there. This seems impertinent to the task. I want to get a look from up high. Scoping? Scoping? This place smells weird. It's the brains. ขึ้นมาเอาตังค์แค่นี้นะ It's too long. เหรอ Smells like metal and, I don't know, something else. Green. เฮ้ยล่วง What's that? It's the waste product of a large Catathian slug. I'm not sure slug piss is exactly what I was thinking of. It is unmistakable. What do the buyers do with all of the brain matter? They buy bone scrapes and spinal fluid too. ขึ้นไปไหนดีวะ Any ideas, Gamora? I can probably get you up there. He wants to know what could have decapitated a Celestial. Likely it was an exceptionally large blade. I never want to meet whoever was wielding it. เอ๊ะก็แสดงว่าผมปีนขึ้นมาได้แต่แรกดิไม่จำเป็นต้องเดินย้อนดีกว่า Peter, let's go. อะไรวะ โอ้ยอะไรวะ What's in all those towers and pods? There ain't no zone in here, so could be anything. I know one of them's half library and half pod. I really hope it survived. เกิดอะไรขึ้นวะทำไมอยู่ก็จามแบบจามหนักอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นวะทั้งที่ต้นไรไม่ค่อยเป็นไรเลยนะ Dig in, Gamora. Sure, no problem. How about here? On it. ไปไหนวะเนี่ย Groot's asking if there might be tiny people living inside our heads, like nowhere. It is a valid question. Many homes are made from wood. Groot, don't listen to the scary man. I'm surprised Thanos never tried to take Nowhere's resources during the war. Don't ever underestimate the Collector's political power. Whoa! The tremors have intensified. That's one way of putting it. Oh, what have they done to you? You, okay, Rocket? No,
I ain't okay. ไม่โอเคอะ The cortex, nowhere. Nowhere. What's gonna happen to this เกิด place? ขึ้นอะไรที่นี่ This เนี่ย filthy dump of cheap booze and shady units is the closest thing I got to a home. This isn't the first time someone's tried to take over nowhere, and it won't be the last. We've still got Cosmo on our side. Once we give the church the boot, he'll whip this place back into shape. Hopefully not too good a shape. Thanks, Quill. สร้างใหม่ก็จะจบเลย I've been thinking. Yeah, the nobodies look out for themselves, but they're also paranoid. That's an understatement. Minor hiccup we need to consider. How do we even shut down the cortex now that it's all supercharged? Yeah, there ain't gonna be an easy off button on that thing. Any chance you can hack it? We ain't talking about some junky appliance. This is the Flarkin Continuum Cortex. We'll blow it up if that's what it takes. We're dealing with power we've never seen before. No way we'd survive that. I will do it. While the rest of you flee, it would be an honor. You don't know nothing about explosives. And this is Flarkin Nowhere, man. I ain't blowing up nowhere. Or any of us. We should focus on them faith conduits. I'm betting they all route through the same junction. That's gonna be the weakness. กดให้มันบอกว่าระเบิดงั้นก็ระเบิดซะสิ There is a way อัน to ที่ตอนแรก steer เมื่อกี้บอกว่า nowhere งั้นก็ directly ทำใหม่ into ก็ the ได้ rift. Can't risk it if Nikki's here. You want to erase the best place in the galaxy? No way! ไปทางไหนด้วยนี่เป็นคอนเทนัมหินปูนในตรงนี้เนี่ยครับอะไรเนี่ยมีแต่คนโดยเกรลังอะเกรลังนี่คืออะไรวะเกรลังคืออะไรวะคุ้นชื่ออยู่อะมันเป็นสุขภาพปอดอะอะไรสักอย่างอะจำได้แล้ว Why do the mightiest powers of the universe not intervene against the Church? Galactus, the Stranger, the Living Tribunal. They didn't show up for the Galactic War either. And we Living won it Tribunal without ก็ them. อยู่อะ Your mistake is thinking they give a single flark แต่ว่า about เป็น the ที่รู้จัก rest ป of ก us. ติใช่ไหมเนี่ยรู้จักตุลาการสามหน้าปกติ โอเค อะไร Here they come! A whole lot of them! Soon to be one less! Getting real sick of these skiffs bringing more goons! How many do they have? Wipe them out, Rocket! Fiends! I will find new ways to kill you! You guys can run! When he says that, things get messy! They've got big tech everywhere! Cosmo better cut us in on the salvage profits! Time to shred them! Save your nice words for later, Quill! I thought I was a goner, man! Yay! More brains up ahead! More worried about the Galactic Force! Bye-bye, Nova Corner! These renegades are relentless! Hey, Quill! Wanna see some fireworks? Take two of those and call me in the morning! You're welcome! I knew you had my back! ไหนวะ Our mighty battle shakes the very ground beneath us! โอ้ย Us, man!
Drop some sense into him! Past time someone got stabbed! This whole city is going to collapse! Not until we've dismantled the church! We can't keep getting pulled into skirmishes! Like we have any choice. They shoot, we shoot. All right, group. Let's make a bridge of our own. Just watch out for quakes. Man, I really hope Warlock makes it to the finish line. No, Goldie ain't counting on us. To him, we're just a bunch of scuts soiling his fancy boots. He's seen what we can do. More importantly, we know what we can do. All right, easy now. So, once we get Nikki, we wait for Warlock to catch up? And the bug lady. Our plan requires a great many people. Who said saving the galaxy would be easy? Let's just take it one thing at a time. Get Nikki and stop this fulfillment thing. How pragmatic of you. Trying not to count my chickens before they hatch. That would be counting eggs. Now is clearly not the time for that. Heads up! More Raker's rejects. โอ้โหอะไรวะเนี่ย Careful. Gets a little... Whoa! Peter, do you want to do the honors? Totally. Watch this. Surprise, Scudfuckers! Do your thing, Drax! Is the whole church here? Everybody showed up for this one. My mind fills with rage! Embrace it, Drax! อยู่บนแล้วคิดว่ารอดอ่ะ Haven't had a brawl like this since the war! Only this time there's no resistance to help out! I can't miss when there are this many goons. Just don't shoot me in the back, okay? Need some breathing room, Groot! Creeps are coming from everywhere! I wasn't expecting so many of them! Don't worry about me, bud. I'm enjoying this. Drop it! We can all get a piece if we force him to land. โอ้โหไม่พุ่งมาต่อยกูล่วงเลย This trip's getting expensive. Explosives ain't cheap. Then stop relying on gadgetry! How many times have I saved your butt now? Oh, thanks, buddy! Look out! Where did it go? The Bloodluster's strong! I am losing control! Oh, man! You guys are in big trouble! Now's your chance, Gamora! Roof them up, Drax! Don't make this a habit! Next round's on me! Deadliest woman incoming! Cultist walked right into that one! Zonked out weirdos deserve it. What's next, Peter? Next time, you're on your own. What would I do without you, Rocket? Whole lot of pain coming your way! เยอะจังวะ Final stretch, people! Everything you've got! About blocking. Need some breathing room, Groot! Well, watch it! Danger close, Rocket! Let's show them they messed with the wrong freaking team! Guess they ain't seen our ปืน business. อะไรวะนะ We'll tear down this church, wizard!
so glad that man is on our side right now. Let's see that sword. มาอีกแล้วต่อหน้าต่อตากูเลยเนี่ย String them up, crew. Don't forget, we're a team. Coordinate. Fall up, and I will demolish your foes. Ha ha! Look who's flirting with the assassin! Feels like I've been shooting that big butt for hours. Rocket! Fireworks! These creeps need to know what the Guardians of the Galaxy are all about. Guess they ain't seen our business card! Stop them short, crew! เปิดคูณ4แล้ววะ Oh, this guy barely feels it. Good riddance. Now the true battle begins. Everyone ready? Game face is on. I have only one face. Well, put it in mean mode. Ha! Done! What's everybody thinking? I'm thinking if Goldie didn't finish him off already, I got a grenade with Raker's name on it. Keep an eye out for Nikki. We get her away from these wackos, then worry about finding Warlock, Mantis, and whoever else. I have faith your spawn will be saved, Peter Quill. Let's not use the F word. We're not gonna lose her again. Everyone quiet. What did they do to the Cortex? Nikki! They strapped her to their Flarkin machine, and they're making the hand direct all the galaxy's faith energy right into it. Fulfillment has begun. We gotta get her out of there. การ But เติมเต็ม how? กำลังเริ่ม Free the hand, and they lose power. I count 4 cables. Let's pull them out. เต็มไปหมดเลย My blade should be able to slice into them. Anyone see Raker? The Warlock must have pulverized him! Anybody feel bad killing these stones? You don't stand I a chance. We need to free Nikki. She must be so scared. We need to get Nikki out of there before it kills her. Ain't happening as long as all that juice is coming out of the hand. Hold him down, crew! No fair! He's boosting everyone but us! Then put him in a body bag. Problem? Solution! Yeah, bud, I'll be fine. I can't believe they enslaved the continuum vortex. I mean, we've all thought about it, but still, I got all these toys I'm just dying to use. Team and Yoko. We're coming, Nikki! He can't hear you, Quill. Control your fire. That's volatile. Robes is turning them into weapons. Put him through! I'll enjoy this. I will enjoy this! Watch your butts! The trick is to defeat them before they defeat you! Casting things! Working on it! Can't figure out how to hurt this one. About time. We need to free Nikki. She must be so scared. Looks safe enough in that bubble. Pull out the cable เพิ่งเห็นนะเนี่ยเคเบิลวะนี่ Anyone see Raker? The Warlock must have pulverized him! This does explain all Why'd the they batteries. have to be so high up? I bet you can use their skiffs to get up there. My great strength goes underutilized! We disrupt their ritual! They will do anything to stop us! Let him ออกไงวะ try. Ready! Save your nice words for later, Quill. I thought I was a goner, man! This has got my name on it. This is Why how do we it's not simply done. destroy the power sources? You ever rupture a super state jump cell? No! Today ain't the day you want to find out what happens.
can't believe they strapped her to a fucking machine! It must be necessary to bring about the fulfillment! Bombs away, Rocket! Punch their lights out! Death has come! We're coming, Nikki! She can't hear you, Quill! ถอดปลั๊กไงอะ All this faith energy is tinkling up my insides! We need to get Nikki out of there before it kills her! Ain't happening as long as all that juice is coming out of the hand! Yeah, bud, I'll be fine! I'm ready! Just find me an opening! Where is the warlock? Not a priority right now! I can't believe they enslaved the continuum cortex! I mean, we've all thought about it, but still! Been too long since I blew something up! Peter Quill, unleash me onto these fools! We disrupt their ritual. They will do anything to stop us. The ritual that's gonna consume all life in the ถอดปลั๊ก galaxy? ไงวะ Sorry, not sorry! เดี๋ยวค่อยๆเริ่ม Well, we gotta unplug these Dastin things! Working on it! Work faster! That did something! Look at the hand! Alright! One down, 3 to go! ล้มหนึ่งเหลืออีก3 We shut down this thing, we save the universe, right? That's the theory! What's next, Peter? Move it! Why lock Nikki and the machine inside a faith shield? Because when Raker did it to Warlock, the scud thing exploded? Why'd they have to be so high up? I bet you can use their skiffs to get up there! Any last words? It is all lies. Feel the darkness consuming you from within. The maggot ain't gonna let them hear you, Drax! Raker still hasn't shown up? Maybe we'll get lucky and he's dead already. Watch your back! Nikki! Can you hear us? The power We're gonna sources. save you! You ever rupture a super state jump cell? No! Today ain't the day you want to find out what happens. What's next, Peter? ทำไมไม่ได้อะ This has got my name on it! Why lock Nikki and the machine inside a faith shield? Perhaps the Magus requires the energy to feed. We need to get Nikki out of there before it kills her! Ain't happening as long. Another promise! Destroy! Good! Because there's a lot more where he came from. We'll have her free pretty soon! Starting to get a little nervous! I'm not ready to be a dad! ล่วง Lock and load, Rocket! Look at us! We're actually doing it! You always were your biggest fan, Quill. Caution! Pulverize them! At least they haven't started plugging them back in! That's because they're too busy getting shot. I have slain a believer! Yeah, I saw it. Stop floating. Rocket! Go wild! Prepare to jump into the vortex when the hand and the girl are free! I like your way of thinking, Drax!
What's next, Peter Quill? It's past time someone got stabbed! Just need to unplug the last power line, Quill, and we should be good to go! Working on it! Hey, Quill! Want to see some fireworks? Having fun preying on the weak? Don't get sloppy! We can end this! Speak for yourself! Loud and sloppy is how I get things done! Left and right we're winning this! They can't stop us now! Rocket! Do your thing! The hand's almost free! Maybe it'll be grateful! Think there's a brain on the other end? Breaker's congregation Is that what just they lost call a a member! spiritual These experience? fanatics only understand violence! Peter Quill, fail us now and the galaxy is lost! Not helping, Drax! Here we go! Oh no! Guys! The handle broke! Another clip! I might need some help! ต้องกี่คนเนี่ยฮะ Nikki! It's okay, I got you. Get your hands off me! เอามือออกไป Why do you insist on ruining ทำไมต้อง everything? ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง If you won't join me, then ถ้าไม่ just เข้าร่วม stay away. แค่ออกไปซะ This is why I don't have kids. นี่ถึงเหตุผลที่ฉันไม่อยากมีลูกนะ Nikki, นิกกี้ this isn't gonna end how you think. มันไม่ใช่จบ Says ที่ who? หรอกพูดใคร You? เธอน่ะ I saw what you did. เห็นสิ่งที่เธอท You should want to take it back. ำเธอควรจะรับไปนะ I can feel the light inside ฉัน me. รู้สึกถึงแสงในใจฉัน Promise will be fulfilled. คำสัญญาได้รับการเติม Does เต็ she ม not realize her plan has been thwarted? This เนี่ยนะ a minor setback. Isn't that right, Grand Unifier? แม่งกวนตีนไหม The เนี่ย cortex was meant merely to ease the burden on you, Matriarch. We shall retreat. Please, give me an excuse to kill him. Is this him? เขาเหรอ First divine vessel? A pale shadow to your magnificence, Matriarch. Let him watch me do what he could not. ให้เขา I'll ดู draw สิ่งที่ faith across the entire เขาทำไม่ galaxy ได้ myself if I have to. If you think you can handle... I'll handle คุณรับมือ whatever it takes. ฉันรับมือกับมันได้ทุกอย่าง Damn it! They ain't getting far. I got a tracker on Golden Boy's butt. You what? Yeah, I tagged him back on the bridge in case he ditched us again. We just gotta get back to the Milano. แล้วก็กลับให้มิลานโน Rocket. ร็อกเก็ต Don't ever change. ไม่เปลี่ยนสักนิด เรียบร้อย
Tracker's online. Confirming Goldie's on the Dastan Sacro Scut. Seatbelts, everyone. We're going in hot. Crap. Ow. Hold on. Hold on. Got him. Alpha Hercules system inside the Keystone Asterism. Got it. Coordinates are in. You're not getting away this time. Power down, power down. ก็ยัง Milky Way อยู่ How the flark are we supposed to fight that? Hell yeah! Nova Core! Nova The Core world mind must have... World mind ก็ต้อง Come on. พระเจ้า I don't think they're with the world mine ฉันไม่ anymore. คิด Cops flying next to pirates, merchant vessels, military. Anybody who would have fought back's already here. Playing for the wrong team. ผิดอยู่ผิดฝั่งแล้วล่ะ ก็คือโนวาเข้าร่วมใช่ไหม Well, เอาล่ะ can't say we didn't try. Nikki's in there somewhere. นิกกี้อยู่นั่น There's สั gotta ก be a ที่ way. Yes. Don't be We tansy. overpower them with our Try. own vastly superior fleet. Regrettably, we do not have one. Guys, พวก we do our best work when we're out เรา of ทำได้ดี options. แล้วนะ Somebody's got to have something. Gamora, thoughts? คิดว่าไง Maybe Earth has heroes that can help us? Those guys in the pajamas? ฮีโร่ช่วย Mighty pajamas. Trust me, Earth hasn't caught up to everybody just yet. We need somebody with a fleet. Rocket, anything? Rocket มีอะไรไหม What about the Ravagers? ลาเวนเจอร์ You could ask for a temporary truce. Yondu's rotting away in the kiln thanks to me. Could bust them out. Jailbreak the kiln. I'd rather take my chances with the church fleet. I'll bust them out. Yeah, I'd bet on Gamora. As would I. So would I, but it doesn't matter. The rest of the Ravagers scattered during the war. Any survivors are laying low or serving time in one of a dozen backwater planets. Besides, what's a pirate without a ship? คุยกันได้ยังไงวะ Drax. You have royal blood. มีนายมีเลือด Perhaps it is time รา for ช the วง Prince ศ์ of Spartax to return and rally เจ้า his ชายแห่ง people. สปาร์แท็ก You been to Spartax lately? I have not, but Spartoid technology is well beyond... Spartax was sacked during the war because of its tech. You can't even land there anymore. เลือดเจ้าชายยังอยู่ Hold on. เดี๋ยว What if the answer's been slobbering right in front of us this entire time? ฮะ Peter Quill, this beast cannot operate a ship. That's not what I'm saying. Think about it. คิดดิ Cammy's pretty much useless to us, but she's also useless to the church. They want people to brainwash. I bet animals aren't even on their radar. They went after Cosmo. Cosmo's mind is way more advanced than ours. His intelligence makes him weak to the promise, just like Rocket. Thanks, but not an animal. ฉันก็ไม่ใช่สัตว์ What I'm saying is we know someone with an entire beast army, and I bet Raker hasn't even looked twice at her. How can you be certain she is not one of them? I am Groot. Guardians of the Gut. Nope, she's good. เธอโอเค You do realize she still wants to flay us and feed us to her babies? Guys, this is it. Okay, our one last long shot. We've got to find a way to apologize and make things right. Okay, we'll get her a gift. A peace offering. I ain't going back in a cage. No, think bigger. Way bigger. คิดให้ใหญ่ The ขึ้ one น beast that she'd want more than any other. Drax knows what I'm talking about. Oh, yes! Oh, no. Here it comes! You know where we're going. To Maklufor! To battle the legendary Fight Fin Fang Foom. Fang Foom! จะสู้กับฟินแฟงฟูมเหรอ จะสู้กับฟินแฟงฟูมเหรอ ว้าโอ้ให้ตายเถอะ
Yeah, we're totally gonna fly into that, aren't we? They say that the rings of Maklu 4 perpetually rain fire down upon the godless abominations that dwell below. How fun. I'm sure it's worse than it looks, too. It is. Many of my people braved this same treacherous pilgrimage before me, never to return. Mark! Hang on to something! Show off. Hey, if you got it... Mark! Flark! No! No! Stabilizers are shot. Repair systems are overloaded. If we are destined to crash, try at least to crash into Fin Fang Foom. Nobody's crashing! Oh, we're crashing! ไม่มีใครยานตกหรอกเราเนี่ยแหละกำลังจะตก These peaks are... Whoa! Flark! Just trying to slow us down! Fear! Fear! Stop yelling! Fear! หยุดตะโกน Watch out for the thing, Peter! Which thing? Please, Can we not hit all the things? Peter! watch out for the thing! Yeah, I got it! Oh, Scott! Oh, Scott! Glorious! เมื่อกี้เพิ่งเห็นรูไงขอโทษทีผมต้องลงจอดก่อนอ่ะแล้วค่อยจะเซฟอ่ะหรือถ้าเกิดไม่งั้นเล่นต่อเลยอีกหนึ่ง No! No! Stabilizers are shot. Repair systems are overloaded. If we are destined to crash, try at least to crash into Fin Fang Foom. Nobody's crashing! Oh, we're crashing! These peaks are... Whoa! Flark! Just trying to slow us down! Fear! Fear! Stop yelling! Fear! Watch out for the thing, Peter! Wait! อ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้ผ่านได้วะ Flark! No! No! Stabilizers are shot. Repair systems are overloaded. If we are destined to crash, try at least to crash into Fin Fang Foom. Nobody's crashing! Oh, we're crashing! These peaks are... Whoa! Flark! Just trying to slow us down! Fear! Fear! Stop yelling! Fear! Watch out for the thing, Peter! Which thing? Pretty sure she means a... Can we not hit all the things? That is the objective, yes! Peter! Watch out for the thing! Yeah, I got it! Sorry, didn't mean to hit that one. Oh, Scott! Mark! Take that, Kakarantara! You want me to take the controls? We're coming down hard! Hey! โอเคจอดได้จอยแม่งสั่นแบบสั่นอ่ะ Okay. A little bumpy, but ก็ we're แค่ all นิด okay, หน่อย right? แต่โอเคใช่ไหม กับโมล่าหัวเราะ And หัวเราะอะไรวะ we're laughing. That's เราหัวเราะนั่นดี good. It's just...มันก็แค่ It's perfect. perfect This is us. นี่แหละพวก This เรา is how we park. Well, this is how Quill parks, anyways. We were not fated to die this day. Unless, of course, Fin Fang Foom devours us whole. Hey, whoa. We gotta find him first. หัวเราะอะไรกันวะ Shall we? ไปกันยัง Oh, this is insane. อย่างโคตรบ้า Whoa! That definitely shouldn't be sparking. We can worry about that after we catch our dragon. And convince Lady Hellbender to help us bust the church a new one. Before setting out on our quest, let us rouse our spirits with a Katathian battle anthem. What? Like now?
You know what? ไม่ใช่ Flark it. Let's ห้องไหน do วะ it. Now listen closely. Ancient Katathian is a powerful tongue with words that hold great meaning. Follow as I lead the melody. Sotraju tukluk, Heldagor Morgath, Soltas Flandergath. Really? We're doing this? Argath Gonot Kol, Vol Malki Ultath, Gotan Kop. Man, this thing is ugly. น่าเกลียด What made you bring that thing onto the ship? เอากลับยานมาทำไมล่ะ Thought we could use it if we ever need to hide our identity during a job or ถ้า something. เกิดจะใส่หน้ากาก First of all, a Glarnot mask ain't no identity. Glarnot, they're that gang from the planet that rains emeralds or something, right? Or am I confusing them? หรือสับสน It's diamonds. มันคือเพชรน่ะ Oh, yeah. ใช่ And B, there's only 2 jobs I've ever needed a mask. The time me and Groot knocked over a top-secret lab. Really? Oh, yeah. The other time is when I borrowed a Glarnot mask and accidentally stole Groot from the Collector. Huh? How'd you accidentally แล้ว steal ขโมยกูด Groot? มาได้ยังไงอะ You have to understand, Quill. I was on the run back then. The war was still raging strong, and them Kree scientists weren't exactly happy I left Half-World. I had to keep a low profile. By robbing the Collector? I was broke. And no offense, but the way the Collector plasters his face all over nowhere like he owns the place. He doesn't own the place. Someone had to knock him off his stupid flarkin' pedestal. The fact that I was drunk when I did it just makes it funnier. Is there a bounty out for you that I should know about? Relax. Anyways, I lifted one of them stupid Glarnot masks from some passed-out jerk at Mantlo's, stumbled my way to the Collector's Emporium, put on the mask, flashed some shiny rocks I found, and when his assistant's back was turned, I bonked him on the head. Oh, you're unbelievable. I know. It was gravy after that. Once I was sure he was out, I started cleaning out the place. Woke up the next morning on a stolen transport with a bag of loot and Groot. Of course, he was just a baby back then. Barely taller than a weed. Aw, baby Groot. I knew right ก็ then นึก and ว่าขโมย there มา that ตอนโต I had ขโมย to ตอน take เด็ก care of นะ him. ฮะลัก A พาตัวเด็ก cage มา ain't no place for guys like us. We've been partners in crime ever since. That I believe. Believe what you want, Quill. Truth is truth. ก็คือถามให้หมดนั่นแหละ When did you guys rob a secret lab? ขโมยสิครับ It was before we came after you. This Signog named Wheeler reached out to me and Groot. Wanted us to steal a bioweapon from some research lab in Arago 7. Piece of cake for a crack team like me and Groot. Wait. And Groot wore a mask for this? Man, you should have seen him, Quill. Bark naked except for the stupid mask of Thanos. It was flarkin' hilarious. Yeah, I bet. That was until we realized the eggheads on Arago actually hired Wheeler to get us there. 6 out of 10 times it's a trap. Yup. Turns out they wanted to study us. My implants, Groot's regeneration, super valuable to the right bidder. By the time I realized what was up, they'd got Groot. Locked him in a frickin' cage, Quill. Like an animal. That's terrible. Yep, well, joke's on them. We weren't about to be turned into science experiments anytime soon, so I went with Plan B. One explosive charge later, and ba-boom, we were home free. And the bioweapon? Sold it back to Wheeler for triple the price. Nice. Yup. Those were the days. I'll just put this back. Sure, the ship systems are in bad shape, but I think we'll be able to take off. I am Groot. We'll figure out how to pull the giant dragon later. Who knows? Maybe it's really light. Like a bird with hollow bones. Dragons can fly, right?
งั้นโอเคนะครับนะก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ2 ชั่วโมงแล้วนะครับสำหรับ2 chapter นะจริงๆผมเล่นอีก chapter หนึ่งได้นะแต่ว่า6 โมงกว่า6 โมงครึ่งแล้วนะฮะก็ขออนุญาตไปก่อนละกันนะครับนะหิวข้าวไม่มีอะไร Looking for foom poop นะ Great โอเคแป๊บนึงนะโอเคนะครับนะก็ขอเซฟเกมก่อนแล้วคือผมไม่ได้เลือกอ่ะมันแค่แบบโดนเฉยๆอะไรวะลบได้ไหมเนี่ยโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ Oh yeah, the garden. I'm sure your plants can handle a little breeze. Don't worry. วิ่งถอยหลังไม่ได้เหรอเมื่อกี้วิ่งถอยหลังได้ทำไมก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยนะครับนะ Drax, Groot thinks you should wear a jacket or something. It looked pretty snowy outside. I do not wish to cover my ritual markings. I must bare my skin to the elements. Relax, Rocket. He's got thick skin. And a very warm inner core. อ้าวนั่นทิ้งแล้วไม่ใช่เหรอยังไม่ทิ้งเหรอโอเคครับก็ defeating Foom, we will secure. ก็พูดไม่เลิกแต่ก็ไปแล้วกันนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบด้วยเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะบ๊ายบายทุกคนเจอกันนะครับผมนะฮะก็เจอกันใหม่นะครับครั้งหน้าไม่รู้ว่าวันไหนหรือว่าวันที่จะถึงนี้ก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะสำหรับการสตรีมสดนะก็รอดูแล้วกันนะครับนะว่าตารางมันจะเป็นยังไงนะฮะว่าสุดท้ายแล้วจะได้เรียนตอนไหนหรือจะได้มาสตรีมตอนไหนนะก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลานะก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าแล้วกันนะครับผมนะก็กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้นะครับจะได้รู้ว่าผมสตรีมตอนไหนหรือว่าอัพคลิปใหม่ตอนไหนนะครับผมก็บ๊ายบายทุกคนเจอกันนะครับผมนะฮะ